presenta pa Lotto, cambiando bida. Setar, creando conexion. Y un feliz, feliz, feliz djasabra atardi, casi anochi awe, djasabra 14 di maart. Otro fecha futbol Division Honor 20, 25, 20, 26. Ricibi un cordial saludo di nos equipo di Telearuba awe directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad p'e prome partido caminda e amarillonan di Dakota ta bay topa e tricolornan di Solito RCA cu ta en busca di nan prome tres punto pa loke ta trata e playoff Calle 6. Reinbert, bon tardi. Bon, felis tardi Navarro, sigur felis tardi tambe na tur e televidentenan cu naturalmente fanaticonan grandi di futbol. Nos ta bay presencia clasico, e clasico di tur tempo, e rivalnan riba tereno, pasobra pafo di tereno nos tur ta amigo, nos tur ta ruman, pero nos ta bay haya un partidazo sigur pa loke ta trata e clasico di tur tempo, RCA Dakota, Dakota RCA, pues un partido cu manera ta bisa Dakota tin su prome tres puntonan, RCA tin cu sali bay busca su tres puntonan pa cuminsa bringa den e KSA esaki, cuminsa piki punto pasobra bo cuminsa cay atras di trae dos derota e ta bay pisa pa bo, ke men. Un partido cu hopi hopi emocion mi ta kere pasobra nos nos banda sa cu Dakota ta den un tremendo drive. Dakota no tin ningun partido perdi e aña aki. Dakota por cierto el a gana Dakota por cierto el a gana RC a caba den tur e weganan ke lo e aña aki ke men pa mira wak con e ta bay e aña aki. Y laga nos bay ariba pa tur esnan cu ta haci esaki posibel y djis nos ta bek cu bosnan cu e alineacion. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi cuenta, fácil mes! Setar. Bin check out Taco Bell su new Steak en Poblano Rolled Quesadilla. djaranson i djabièrnè di nueb'or pa djesunor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nashonal. Salud! Salud! Nos mainta! Nos ta bek, nos ta bek, laga nos bai di bia ku ku e alineashon di e ambos ekipo awe nochi. Un bia mas si ta wor bo a drenta sintonia bon bini. Bo planta Tele Aruba, planta nashonal direktamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad aki na Dakota kaminda Amarillo na Dakota ta bai topa e trikolornan di Solito. Rembert. No, sigur Navarro, tur kos ta traba. Ami ke invita e fanatikonan di futbol. Bo ke bin presenciá un partidazo. Awe tin dos by the way. Tin dos awoki pa seis ora y mei bo ta bai a RCA kontra di Dakota. Pa ocho ora y mei bo ta bai a La Fama kontra di Bubali. Kimen e dos ekiponan kolor bèrdè lo ta enfrentando otro den e di dos partido di awe. Pues nos ta kla pa duna bo tur loke ta trata e partido di awe tardi awor aki seis ora y mei RCA Dakota. E alineashon di ekipo di RCA ta kuminsá awe ku Eric Abdul ta regresá bèk den titularidat pa. Pa ekipo di RCA, Junior Marveye, Nathan Luanyu, Rowan Petronia, Alixon Simmons, Christian Sinistera, Kevin Salandalf, Juan Rengifo, Jean-Pierre Azevedo, Jonathan Quintero y Evander Net. Esey ta e djesunnan cu ta start pa ekipo di RCA, mientras cu E suplentenan ta Esto Catalina, Albert Echeverria, Samuel Cuartas, Daniel Lensgeer, Anthony Maduro, Janual Nuñez y Jose Mondragon Mina ta cuminsa riba banki awe pa ekipo tricolor. Mientras que Jesuna di Dakota ta Kendrick Dania, Nickerson Paul, Diedrich Luidens, Jean Baptiste Junior, Joan Velez, Briseño Albert, Rusto Desir, Leandro Benjamin Maria, Sebastian Montoya, Juan Camilo Cervantes y Over Garcia. Esey ta djesuno cu ta start pa ekipo di Dakota, mientras e suplentenan ta Ferdinand Robert, el capitan, mihor conoci como Boca, Woodney Jean-Baptiste, Shemar Montesey, Baldwin Marvins, Jayron Carrasquilla, Alixon Simmons y tambe Jonathan Fontalvo. Esey ta bira e suplentenan pa ekipo di Dakota. Dos alineacion toch ta bisa bo, Navarro, interesante. Raymond, sigur sigur si bo mira e alineacion di e ekipo di Dakota cu un cambio caminda e capitan Fernand Robert no ta presente. Pero di otro banda bo tin RCA cu e regreso di Eric Abdul ta manda un señal cla cu nan a bin awe pa busca e tres puntonan cual ta necesario si nan ke sigui den contenda pa playoff kaya cuatro cu ta bay sigui despues. Otro banda e esun cu mas assist y mas gol di di temporada regular Camilo Peña ta sufri di lesion y ta for di alineacion di Dakota awe. Dus ta interesante pa nos mira con esaki ta bay manifesta su mes den ekipo di Dakota. Di otro banda Rolf Desir tambe tin lesion pa ekipo di Dakota riba e mediocampo ke men bo tin dos mediocampista cu akinan e ekipo di Dakota Mester a bai peuzel kuné. Di otro banda RCA ta bin ku e mihó djesunnan ku nan tin ku Eric Abdul sin ku no mester di ningun introdukshon pa bin buska e tres punto i asina haña e aansluiting tambe pa ku e playoff kaya seis ku ta tumando lugá aki. Sigur sigur hopi interesante e partido aki ta bai tuma lugá awe nochi. Clásico si bo no tin nada di hasi yega na stadion Guillermo Prospero Trinidad aki na Dakota. Despues di esaki nos tin ekipo di Bubali kontra ekipo Di La Fama, pero prome ku esei klásiko di tur tempu, amarillonan di Dakota kontri trikolornan di Solito. No, mi ta kere interesante, ya kaba ambos ekipo ta den tunnel, wardando riba e kuarteto arbitral, mientras ke kuarteto arbitral djawe ta bai ta Ricangel de Leca, asisti pa Aaron Stamberg, Kimberly Paulina y tambe e fourth official ta bai ta Alan Werleman. Bonochi, bonochi. Pues interesante. Nos kier sigur duna bo un bon bini un bia mas den transmision esaki pa ta Telaruba, bo canal di futbol. Si abo ta fanatico di Dakota y bo ta rumbo pa stadion, fanatico di Dakota ta sinta tribune banda pariba, manera nan ta bisa Entertainment Center. Correcto. Y e fanaticonan di RCA Tricolor di Solita lo ta sintando banda pabou, tribune cu dak direccion Colegio. Mientras tanto nos ta wak e asistente Jean-Luc Bergen tambe ta canando bay riba barki pa ekipo tricolor. Mientras tanto bo tin Eric Santos cu ta head coach di otro banda, bo tin Jonathan Lake, head coach asisti pa su ruman homber di duo di tur tempo Gregory Lake. Pues. Great pa mira ku den den antes antes nan ambos entrenador tabata rivalnan di tur tempo ke men i amigo awe ku nan ta hunga huntu. Navarro permiti mi permiti mi prome ku nos bai kuminsá ku e transmishon pa nos manda un saludo spesialmente pa mi yu hòmber Dex Oliver Becker ku ta den sintonia na kas sintonisiando pai i tambe Becker. Si bo kier a skucha su nòmber na televishon anto nos tin ku manda un saludo pa mi yu hòmber Dex Oliver Becker ku pronto e ta hungando su futbòl kaba ku pronto nos no sa si ta bira un narador pero kiko ke hasi sa ku nos ta apoy'é si. Awe men ta hungando partidazo ku ekipo di Tricolor kisas Eric Santo por bai wak ke por haña refuerzo den meneer Dex mi amigo. Saludos tambe pa Dex tambe mi kerida mama mi kerida papa nan tur aya na Paradijswijk Kaya Fred Alexis den sintonia di futbol pasobra esaki ta bo kanal di futbol. Bon tardi, bon tardi. Mientras tanto nos ta mira tambe ku Deleka e kuarteto arbitral ta para kaba den tunnel. Nos ta mira tambe ku e kabei di Deleka krese bek tambe pasobra nos ta mira ku poko tempo nos ta Kadochi lo bisa bo ta jele ta mi amigo. Ta jele ta mi amigo. Aaron Stamber tambe nos ta mira tambe Allen y tambe Kimberly Paulina tur ta kla. Ke men pa mira pasobra ki himno di FIFA a kuminsá sona den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Yahweh nos ta dunando bo imágennan èkstra pasobra nos a bisa bo esaki ta Tele Aruba, bo kanal di futbòl, anto nos ta keda amplia pa bin ke miho imágennan direktamente for di Stadion Guillermo Próspero Trinidad pa. Un bia mas danki pa den sintonia, danki pa e konfiansa di sigui futbòl, di sigui Tele Aruba, bo planta Nacional. Ban pa e himno oficial di Aruba. Esey tabata e himno oficial prome cu bala cuminsa lora. Y na ora nos ta mira den alineacion di ekipo di RC tambe un hoben cu ta forma parti di nos seleccion cu ta Jonathan Quintero. Eric Santos a duna e confiansa awe y e mester bay demostra den un wega toch importante pa RC y toch un wega duro pero Confiansa poni den hoben, hoben cu ta hungando seleccion di Aruba. Nos a wak aki tin tur cualidades, Jonathan Quintero, manera nan ta bisa nos ta mete bon bini den liga grandi, anto ban wak con e lo aporta na ekipo tricolor awe. Sigur sigur Rainbirds pa pa engrandece futbol mi ta kere ta un tremendo decision di e coach Eric Santos di duna e hoben aki net den e partido aki e confiansa si nos ke sigui continuidad di futbol mi ta kere nos mester Nos mester sigui ku e hóbennan. Ayera nos a mira ekipo di Britania hasi esaki, ekipo di Dakota ta konosí ke ta hasi esaki, ekipo di RCA tambe tresiendo su su hóbennan. Dus ta tremendo, tremendo, tremendo akto akinan di e coach Eric Santo i su asistent Jean-Luc Bergen. Navarro, mi ta kere, mi ta get hopi excited cu futbol, mi ta kere nos dos tambe, cu naturalmente cu nos tin un joint venture aki cu Tele Aruba, nos dos ta forma parti di futbol Aruba, pero pa mi mira imagen cu Tele Aruba ta dunando nos awe, ta dunando satisfactorio cu nos ta keda traha pa engrandece nos futbol. Imagen ariba banki mirando entrenador, awor bo por mira Jean-Luc Bergen tambe, Rick Santos, y awor cu nos ta dunando entrenador di Dakota. Jean-Marc Trimon, Jonathan Lake, Dedo Lake hunto cu ne. Un dia mas danki pa e sintonia, danki pa e confiansa y un abraso fuerte, fuerte, fuerte pa e crew cu ta haci esaki posibel, Rimber. Master sigur, Elvis Trump, nos mira, the man himself tambe, su mes trae camera awe, cu ta Andrew Vrolijk, bo tin Elton Malone trahando, bo tin Dave, tambe bo tin Oshi, Ochi, famia, primo, chikito, doctor. Tambe un saludo di Biapa Carmichael y tambe Catochi, cu ayera ta encargador di futbol. Mientras tanto, nos mira stadion, nos mira presencia di Miguel Pombo, tambe di Brian Morales, cu a pisa stadion Guillermo Prospero Trinidad, awe tardi. Anto, un dona cu nos tin na bista, un dona interesante di nos futbol local cu men awe, nan tin cu bay demostra, un dona importante pa e ekipo di Bubali, pues interesante, anto, nos tin sintonia total. Un saludo tambe pa nos brother, nos ruman Ezra Bosni. Ora nan kier cu fiesta caba, te con caba ainda. Con caba ainda, mi amigo. Saludos pa nos brother ruman Ezra Bosni, un jugadorazo, mi ta bisa bo, mi amigo. No asina wega, nos ta falta di mira riba veld, pero awor cu ta bon bezig naturalmente cu su mucho di baseball y haciendo un bon trabou. Un guy di deporte completo, sin futbol ta baseball, Rimber. Y bala cuminsa awor den stadion Guillermo Prospero Trinidad. Dakota y cuminsa cu bala trankilo, bala awor entrega trankilo aki cerca Leidens. Esaki ta Diedrich Leidens, por cierto, yama pa nos seleccion nacional di Aruba, cu ta viahando aki 2 siman pa Africa, Ruanda, di parti di ekipo di Dakota tambe, Nicholson Paul, tambe a wordo yama, pues e unico dos hungado di ekipo di Dakota cu a wordo yama. Nos sa tambe hopi ta puntra di con Benjamin Maria, pero Benjamin Maria ta wel a yega Aruba, awor ta aki di dos partido y si nos a comprende, e tin un par di tempo sin ta ausente na Hulanda, ta train si, pero no ta tin ekipo cu men no a wordo yama ainda. Y awe ta gana su titularidad y ban mira con e ta bay yuda ekipo di Dakota. Mientras tanto, bala sali di un saque di banda na fabor ekipo di Dakota. Saque di banda Lotto, Loteria Nacional. Bala awor saca di bia, bala awor toca aki buscando defensa cu Dider Kluidens. Dider Kluidens busca su compañero cu Nicholson Paul. Trankilo dominando y saca, busca un bala lastra aki buscando esaki ta Camilo Cervantes, pero recibe foul, recibe foul di Simmons, ta un tiro liber na fabor di ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di propiedad, yama nos, yama Hunter Security. Nicholson Paul trankilo, ta saca bala, capitan, mientras cu capitan normalmente ta Ferdinand Boca Robert. Ta di suplente, no sa si ta sin direccion of algo, pero Boca ta suplente. Bala aki na cerca Junior Jean Baptiste, buscando aki Leidens, Leidens aki na Junior, Dakota tocando bala di inicio di partido trankilo, buscando confiansa, fulando tera cu tricolor di solito, bala rechaza aki na panito medio, e ta cay den pia aki na di Quintero, pero Quintero ta perde bala. Awor bala aki na cerca Leidens, Leidens, Leidens ta avansa, tambe otro banda tereno, entrega Cuero buscando esaki ta Feliz. Feliz tambe cu tres partido di titularidad, el a keda di titularidad tambe, mi amigo. Bala awor aki buscando pa Nicholson Paul. Nicholson Paul aki ta avansa, ta avansa, ta gana tereno, ta pa sigui buscando Daniel Briceño. E homber cu ta haci magia riba veld, busca un bala largo buscando Benjamin Maria, pero Junior ta saca bala na banda, bala un saque di banda na fabor ekipo di Dakota. Saque di banda Lotto, bo Loteria Nacional. No lubida cu por cumpra Lotto 24 ora pa dia. Sinta den confortabilidad di bo cas. Mini Mega, Lotto 5, Lotto di dia. Bala awor aki na Seba, Seba ta entrega buscando Briceño. Briceño buscando Rostu, Rostu di Sirbeck tambe den alineacion, buscando liña, buscando Cervantes, Cervantes ta busca Rostu, talante, Rostu cu un taconcito, pero bala aki ta cay den pia di Salazar, Salazar, y recibe foul, recibe foul, bay un tiro liber aki na fabor ekipo tricolor di Solito. Tiro liber Hunter Security. Y Navarro ta mira tambe cu Christian, a bay back su posicion cu e defensa central. Correcto. Ta mustra cu RC ta hungando cinco defensa. Acurado un beetje, solamente mira cu tin Simmons, Rowan, Christian, Nathan, pero tin tambe otro banda. Merveille, ke men ta parse mi ku nan ta hunga un sistema di sinku defensa awetari. Korekto, nan ta hunga un sistema di sinku defensa, pero na momento ku RCA ta di atake manera na momento nan sneaky bo ta mira ku Rowan ta schuif bin medio kampo i e ta bira un medio kampo di kuater hember. Bala ora kambia di bèn bonito bala, bora heka bonito kinan pa Merveille, Merveille tin ku krusa, Merveille ta krusa e bala, ta tarda ku e bala, Benjamin Maria, pero Merveille mete tumé, pero bonita defendí kinan pa Benjamin Maria ku ta sali, ta bot'é na liña ora aki buskando Esaki ta Sebastian Montoya. Sebastian Montoya ku ta konsido i Neito ta komete foul i ta bai risibi karchi, ta bai risibi karchi. Karchi hel plus accountant na minuut tres di e partido. Ba wak e ripitishon kinan. Sí, entrada fuerte kinan di Neito Leon ta risibi karchi gel. I karchi gel den minuut trempan asina ki ta hasié Peligroso pa Nathan Luayu mi amigo. Di manera nos a bisa bo tin tur ingrediente presente pa un tremendo clasico. Si bo no tin nada di haci, yega! Yega cerca nos aki den Stadion Guillermo Prospero Trinidad aki na Dakota. Tin coy come, tin coy bebe, bon ambiente, futbol, dos partido awenochi. Y si bo no por yega, nos t'ey, Tele Aruba, bo planta nacional hunto cu su partnernan ta haci esaki posibel. Palo awor aki den posicion den tanto Vélez. Vélez bek akinan pa Nickerson Paul. Nickerson Paul e ta sali y e formoso chocolate blanco ta rumba pa bin riba mesa aki. Bala ta ora pasa na banda ta sali ta bin un saki di banda na favor di ekipo di RCA. Palo kinan ta saki ta Kevin. Aki ta Kevin Salazar. E ta entrega e cuero kinan na Rowan Petronia. Petronia, e homber di mil bataya cu ta Eric Abdul cu ta domina tranquilo di Sakara. E ta entrega e cuero bek na Rowan Petronia. Petronia. E ta sali. Petronia. Ta busca kinan Christian Sinistera. Christian Sinistera como gola largo buscando Acevedo, pero no tin comprometimento. Kinan ta Briseño. Briseño. E ta sali for di dos. Briseño ta bay completamente pa su portero cu ta Kendrick Dania. Kendrick Dania. Tranquilo ta domina. E ta busca kinan su compañero, su capitan awe noche tardi cu ta Nicas Paul. Awa kinan ta Vélez. Vélez. Vélez buscando kinan over, pero bala ta sali, abertura bisa no tin nada, bala bira un saki di banda na favor ekipo di RCA. Saki di banda, saki di banda Lotto. Bala kinan Rowan, Rowan ku bala largo kinan buscando Evan, pero Pero nos aki nan tin foul, tin foul kinan di Avandri, bala ta bira un tiro liber. Tiro liber kinan a favor ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Tiro liber, bala kinan na Dania, Dania tranquilo, ta busca kinan Luidens. Luidens. Eta tranquilo kinan tranquilo kinan pa Briseño. Briseño ta isa cara, eta lanta bala otro banda buscando, esaki ta Jean Baptiste. Jean Baptiste, e ta para, e ta hisa kara, e ta bai bek hinan pa pa Luidens. Luidens ta bin mas meimei di tereno, Dakota tokando bala den nan propio teritorio, esaki ta Nicholson Paul. E ta bin na liña, ta buska Cervantes. Cervantes toka un bala largo buscando Ross, ta atakando ekipo di Dakota. Atencion, pasobra mester bin cruce, no, e ta pasea patras buscando Velez. Velez, Velez, Velez ta pasea wak, ta laki kinan den pia, kinan den Benjamin Maria. Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bin ku tiro! Bala ta pasa pa den tubo! Pe bala bira un sake di gol a fabor di ekipo di RCA mi amigo. Tremendo tremendo atake nan di Dakota un di dos palo buska Eric Abdul para na tera sin por hasi nada kinan pero afortunadamente ekipo di RCA ta skapa. Ta bon pa bisa ku ekipo di Britania yera a gana ekipo di Sporting ku un nada i awor aki ta nan ta komandando e tabla di posishon wardando e resultadonan di e dia di awe. No, sigur sigur Britania ta piki su di dos viktoria den e kaya seis manera nos ta yama akinan. Pues bala ora rechasá kinan, bala domina kinan pa Evander pero ta risibi foul, risibi foul bala bira un tiro liber kinan na fabor ekipo di RCA. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Nan ta pidi, nan ta pidi un foul einan riba eigenlijk riba Cervantes ku ora pasa Simmons lo mester a hisa man pero arbitro Delega ta atento riba tur yegada aki no nada no pasa. Bala ora ki nan seka Esaki ta Merveille, Jean Baptiste ta avansa, Merveille, Merveille, Merveille ta bot'e wakina buscando Quintero, Quintero ta core, Quintero, e ta crucia patras, borda ora intercepta einan pa Leidens y tranquilo cay ta cay den pia kinan di mannan di Dani, awor ta saki cu man buscando Briseño. Briseño di biahe ta duna kina Cervantes. Cervantes ta avansa. Cervantes ta pero pero tin un slide un tackle di patras y Deleca. Y Karchi Kiel ta kai kinan pa Rengifo. Y un tackle fuertísimo di patras. Arbitro de dice, no mi amigo, un tackle fuertísimo di patras, Navarro. Karchi Gel plus uncounted pa Rengifo. Un bia mas, Rembert. 8 minuut di partido, 7 infraccion, 2 karchi gel pa ekipo di RCA. Ta permiti di bira atardi. Bastante druk. Bastante druk e cuarteto arbitral. Spera cu e partido por keda si toch na un nivel di futbol. Nos sa cu ta rivalnan di tur tempo, pero ta amigonan pafor di veld. Pero nan ta bisa e lema di futbol, nos no ta amigo ni famia riba veld, pero nos ta sa di hunga deportivamente fair play pa duna e publico y tambe televidentenan un tremendo futbol. Y esey ta loke nos ke mira. Pues, arbitro Deleca tin tur cos di bou control te na momentonan aki. El a papia tambe cu e capitan y e capitan sa tambe cu e tackle no tabata na su lugar. Bala ta worde mester kabesa aki na Rostu. Rostu ta perde bala aki na Acevedo. Acevedo ta worde aki na Salazar. Salazar ta isa cara, tra tres tranquilidad. E ta bin bek, e ta bira, e ta busca compañero, e ta bisa habri mi amigo. Bala ta worde entrega aki na Simmer, pero e ta dal den pia aki na di Cervantes. E bala ta sali den bira un sake di banda na fabor di ekipo di RCA. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando bida. Cora cu ainda bo ta na ora pa bo pasa un di e kantoornan y cumpra bo Lotto, pone bo lia na awa. Bala por sacado busca na Evander, ta bira chance nan di Avenel, bala waki nan saka Salazar, Salazar ta caburita, ta para Salazar, Salazar ta duna kinan Rengifo, Rengifo, e ta cambia bala oh completamente otro man buscando Merveille, Merveille ta domina, Merveille tin cu cruza, Merveille ta cruza bala den cayente, pero bala ta bay riba gol, pero tranquilo portero Kendrick Dania tene sin problema mi amigo. Kendrick Dania ta bula bay laira tranquilamente ta dune, ta domine tranquilo, e ta saca cu man, e ta busca waki nan, esaki ta Luidens. Luidens, un saludo tambe pa Jefferson Fares hunto cu Juda, un futbolista tremendo tambe Allen. Tambe den sintonia, hendenan ka trata nos masha nice mes y a take care di nos aya na Jamaica, mi amigo. Bala ta ora kinan cerca Junior, Junior ta perde bala kinan cu Merveille. Awo Quintero ta yega pero Junior ta recompens'e, awo ta Merveille ta pasa kite. Merveille ta sali for di dos pero ta perde bala pero ta gane bek. Bala ta ora entrega kinan na Acevedo, Acevedo ta busca e number 10 kinan cu ta Salazar. Salazar mes ta avansa, Salazar. Salazar, e ta caba e riba pero Rostu mi amigo, bon lesa Rostu, Rostu e ta ricibi foul, ta ricibi foul y e ta bira un tiro liber na fabor ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security, pa seguridad di propiedad yama nos, yama Hunter Security. Bala waki na seca Cervantes, Cervantes ta caba e den Cervantes. Cervantes, Cervantes ta bira bo mi amigo, ta pone velocidad. E ta busca Rowan Petrone ta intercepta. Bala ta ora kinan cerca Salazar, e numero 10 Salazar. E ta laga kinan pa Juan, e capitan di RCA cu ta Rengivo. Bala kinan cerca Salazar, Salazar ta bira. E ta tepe bala cay de pie kinan di Petronia. Petronia ta combina kinan cu cu Simmons. Simmons pa Christian. Ercia ta tocando bala awor buscando manera di controla e partido, controla posicion di bala. Awor ta Simmons. Awor Simmons cu bala largo dilanti pa ningun hende, pa ningun hende. Bala ta sali, ta bay sali di bira un saki di banda na favor ekipo di Dakota. Saki di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Rember mi ta kere ekipo di RCA si nan pone bala abou, busca e combinacion, nan lo bay yega hopi mas lie dilanti e gol di Dakota. E bala largo nan no ta funcionando pa ekipo di di RCA. Así ta correcto. Bala nan seca Rostu. Rostu nan kinan Briseño. Briseño awo kinan Pepe Luidens. Tranquilo Dakota. Dakota, wanneer ta bisa equipo pa tin wowo riba dje, ganando tur partido e aña aki. Bala kinan seca Vélez, traki kinan pa Cervantes, Cervantes un dos bonita kinan ku Vélez, Vélez, Vélez ta kinan pa Cervantes, pero slide nan di Petronia. Slide nan di Petronia, pe bala bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Bala ora saca over. Over ta tepe, ta keda con over Garcia, ta bote aki na pa Sebastian. Pero Christian ta bidinga pia, bala ta kai aki na di pia di Juan. Pero bala ta keda un fumble, Rostu. E ta bote aki na Benjamin Maria. E refuerzo que acaba llega for di Holanda, Benjamin Maria. Benjamin Maria ta cabinha den, Benjamin Maria. E ta cara. Awor ke ta duna Luidens. Luidens bek kinan pa Junior. Junior Jean Baptiste. Junior ta bira. E ta baila ka Merveille, pero Nathan Luayuta inga pia pe bala bira un un sake di banda na favor di ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Mientras tanto ku e Canadesnan di La Fama tamba kabi pisa Stadion Guillermo Prosto Trinidad. Nos ta mira kinan esaki ta Tony Walsh, e kapitan, tambe entrenador. Tambe Gabi Villazuela, tambe e defensa. Taleb, tambe interesante pa su tur. Mester un bala awe. Bala ta otro banda, buscando. Hasta aquí está Sebastián, Sebastián Montoya, tranquilo, va pa Briseño. Briseño. También otro banda buscando Gran Vélez. Velez pa Nickerson. Nickerson. E ta duna aki na Cervantes ku un toke bunita buskando Velez. Velez ta tratando krus'é. Bala ta ora krusá den kayente. Over ta pasa piki over. Atenshon. E ta laki aki na ba Cervantes. Cervantes ta krus'é otro banda. Rechase nan di Neito ku un kabes bunita. Bala ta kai den piki nan di Salazar. Salazar ta rechas'é. Quintero ta bira bunita. Pero ta risibi foul. Ta risibi foul. Bala bira un tiro liber na fabor di ekipo di RCA. Tiro liber. Tiro liber Hunter Security. Tiro liber gana na favor equipo di RCA. Ahora pasar di Bia buscando Merveille. Merveille. Esta buscando Azevedo. Azevedo ta trece tranquilidad. Esta buscando su compañero junto a Nathan Leoyu. Nathan Leoyu viene otro bando terreno buscando Petronia. Tranquilo con Bendan. Se quita con Panachiquet, mi amigo. Petronia buscando el capitán junto a Rengifo. Rengifo porque para Salazar. Salazar, Salazar ta bai aden, busca na Acevedo, un, un, dos. Pero ta perde bala aqui na outra Briceño basquete, aqui na pa over, over Garcia. Pero un bia mas, Petronia tem un slide, pero bala ta cai den pia aqui na di Brice, di Briceño, ku ta ricibi un tackle di Juan, e bala ta sali, ta bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Saque di banda, saque di banda Lotto, bo Loteria Nacional. Tiro aqui na Velez. Eta saca largo, tá busca aqui na over. Over. Tá bala tá dale pia aqui nandi. No, bala tá sale, tá vira um saque de gol. Vale vira um saque de gol aqui na favor equipo tricolor de RCA. Saque de gol, Sagicor Life. Bala ora saca di Bia Cortico. Como aqui nandi saca Merveille. Merveille tá buscando na linha, tá buscando aqui na Quintero. Quintero tá dominando, tem Luiz Magia, Quintero tá cabia de Quintero. Eta que aqui na para Salazar, Salazar, mais meio tirando buscando essa aqui tá Rengivo, Rengivo tá botando bem na linha buscando essa aqui tá Simmons, Simmons, eta botando lastra, pero não tem comprendimento, não tem comprendimento, bala to rechaza na pa. Pero bala tá dal grande man di Sebastián Montoya e bala tá un tiro libre na favor equipo de RCA. Tiro liber, Hunter Security. Bala ora saca di Bia Cortico daqui na Christian. Christian combinando com Petronia. Petronia que para Rengivo, Rengivo buscando Evan. Evandro, Evandro tá na linha buscando Siemens, pero muito duro, muito duro, muito duro. Bala tá sale, tá sale, tá o saque de banda na favor equipe de Dakota. Kuta saca de Biaja, tá buscando na Nega São Paulo. Nega São Paulo tá avançando, Nega São Paulo. Tá cambiando bala outra banda. Tá buscando aqui na seguida Junior, Jean Baptiste. Jean Baptiste. Tá aí sacar, tá back para sua defesa central com Leidens. Leidens tocando bola aqui na São Paulo. Nega São Paulo, tá buscando Cuero aqui na para Cervantes, junto a Suso para Cervantes. Tá aí sacar, tá buscando aqui na para Vélez. Vélez tá domina, Cervantes tá passa, tá aqui na curva de cima, pero também me mete en un para Briseño. Briseño está cambiando bola otro mano buscando Montoya. Montoya, Sebastián Montoya. Montoya también un tiro y va gol, mi amigo, pero sin problema. Sin problema en portería de Arcia. Y así ne bala también un saque de gol. Saque de gol Sagicor. Equipe de Dakota insistentemente está buscando arco de Eric Abdul. Pero de 2, de 3 tiros acaba na banda de equipe de Dakota aqui na Reimer. Bala ora saca de viaje na Cortico, Christian. Christian también na linha, estamos aqui na Merveille, para bala total curva de Júnior, para bala o saque de banda na favor equipo tricolor de RCA. Bala ora saca de viaje Cortico, esse aqui tá Salazar. Salazar, estamos aqui na seu companheiro com o Nathan. Nathan vai aqui na Salazar, tranquilo, RCA. Salazar, a vuelta dona aqui na Petronia, Petronia está dominar. Petronia, está dando seu porteiro com o Abdul. Abdul. Abdul vai aqui na Petronia. Tranquilo, Arce está tocando com confiança. Petronia está rechazando duro delante, pero bala está caindo bem aqui no rosto. Rosto com tacocito bonito buscando Vélez. Vélez. Pero Petronia está passando aqui. A bala está toca aqui na Baro. Nica São Paulo está metendo. Busca aqui na over Garcia. Está aqui na Montoya. Montoya está cabia. Montoya está buscando ser over, pero bom interesse aqui na para Christian. Bom interesse está para Christian. Está buscando aqui na buscando Quintero, pero Junior está passando aqui. A bola está caindo bem aqui na Benjamin Maria. Benjamin Maria está bailando no meio. Está cruzando a bala. Atenção, pero também rechaza Andy Simmons. Bala ta pica akinan, ta domina akinan pa Salazar. Salazar, Salazar, e tin rostro riba dje. Salazar, e ta bira bon cu confiansa mi amigo, pero e ta ricibi foul. Bala bira un tiro liber na favor ekipo di RCA. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Nos a mira ke wega cu e un speed hopi, hopi halto aki mi amigo. Toke di balanan di ekipo di Dakota, pero bon, bon lesa na ultimo momento di Christian Sinisterra tambe, Raymond. Esey ta sigur. Nos ta mira tambe ke presion toch halto di ambos banda, no? Korekto, ambos ekipo. Bala largo akinan ta buska kinan Quintero, esaki ta Quintero ta domina Quintero, Quintero pero no ta logra domina, no ta logra domina, bala ta sali ta bira un saki di banda na favor ekipo di Dakota. Sumamente contento pa mira cu e ekipo di RCA ta saliendo for di atras, ta buscando e gol. Bala ora saka di biaha ta buska kinan awor, esaki ta Junior, Junior, e ta toka kinan cu Benjamin pero Nathan tin capia, awor kinan ta Quintero. Mira, awor kinan Salazar ta sigui, Salazar, e ta buti kinan pa Mozo, esaki ta Mozo, Mozo ta bai cu tiro riba gol, pero mi amigo, sin problema p'e arco di Dakota, bala ta sali di bira un sake di gol na favor ekipo di Dakota. Sake di gol, sake di gol Sagicor. Sake di gol kinan pa ekipo. Dakota saka di bia kinan Luidens, Luidens ta bin liña ta duna awor kinan Cervantes, Cervantes. Cervantes ta avansa, Cervantes, Cervantes, e ta pone la liña pa su pa su hungador ku ta Vélez, Vélez ta kap, Vélez, Vélez ta pèrdè bala kina Salazar ta dale den kurva di Vélez, bala ta sali di bira un saki di banda na fabor ekipo di RCA. Saki di banda Lotto, bo loteria kambiando bida. Bala wak kinan seka Mozo, Mozo ta duna kinan Salazar, Salazar mester avansa, Salazar ta gana den tereno, wak ta latea ta buska kinan Evander, Evander nèt ta kore, e ta kore, pero posishon adelantá, posishon adelantá i bala ta bira un. Tiro liber na favor ekipo di Dakota. Balon a saka di biaha. Bek na pa Cervantes. Cervantes ta dumi mei tira pa Montoya. Montoya ta ka. Montoya ta keda kuné. Montoya a kombina bek nan ku Cervantes. Homber peligrosísimo Cervantes. Anotador di un diving header siman pasado. Bunita gol sigur. Bala ora pasa kina malo. Kita Siemens. Siemens ta latea. Bota kina Salazar. Atacando equipo tricolor di Solita. Bota Salazar ta bay. Salazar. Salazar ta busca compañero. E ta laga kinan pa Mozo. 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 Mozo kinan pa Acevedo. Acevedo na liña buscando Merveille. Merveille ta domina. E tin cu cruza. Merveille. E ta cruza. Mi amigo, bala ta pasa tur hende. Pero asina bala bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Saque di banda Lotto. Bo loteria cambiando bida. Rembert ta bon pa remarca cu equipo di RCA sumamente cu pasenshi. Haña un chens di contragolpe. Warda e aansluiting yega. Hunga e bala di pie, di pion pa pion cada hungador. Y un tremendo cruce di di Junior Mavegina. Y, y, nos tin cu bisa cu e toque di bala nan, no? Toque di bala contra un hugada yega, no? Correcto. Y e pasenshi cu RCA ta tin den den e hugada aki. Bala ora kinan tranquilo, esaki ta Christian. Ya caba nos ta drenta minuut 21 di e partido. Tempo di wega facilito cash, make your move, make your move cu facilito. Petronia, Petronia ta avansa. Petronia, Petronia ta bai ku bala largu mi ama. Ta buska makina Simmons. Simmons ta laga bala pasa. Simmons. Pero posishon adelantá, posishon adelantá. I bala bira un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security. Bala cambia completamente otro banda. Dominado aquí pa Luidens. Luidens. Luidens también cambia de posición. Y no ataca aquí Luidens. Está botando la línea buscando María. Benjamin María. Esta quita dentro. Leon está bailando, mi amigo. Benjamin María. Esta quita un curva. Wetu cruz. Esta cruz está. Pero bom anticipa. Bom anticipa. Bem para Cristian Sinistera. Cudibiata va con bala largo. Domina aquí para Quintero. Quintero. Quintero aquí no para Salazar. Pero. Ahora rechazando más aquí para Nito. Dominado aquí para Merveille. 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 Nos tambe ta tranquilo pa Salazar, Salazar aki pa Acevedo. Acevedo ta duna awor aki Nathan Luayu. Nathan Luayu tambe mei tereno, pero mal pase nan di Nathan Luayu. Bala ta kai de pia di si di foul, di foul, di foul nan di Nathan Luayu, mi amigo. E bala ta bira un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security. Nathan Luayu un pakatina, un karchi al kaba no, Rimbert. I tiro liber. Bo no ke traha tiro libre kontra ekipo di Dakota. Bo no ke traha i e ta un e ta un foul. Rember un hungadó pará ku lomba pa gol ku den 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 e ángulo ku nos ta mira aki sigur un trinta meter for di gol no ta un hungadó ku ta bai skor bo fásil. Djis tene bo dilanti i wara guardia hasi e pase. Tiro libre kinan na favor ekipo di Dakota. Dobra bo tin Benjamin Maria, bo tin Sebastian Montoya. Nos ta mira ku ta un angulo ku muy probablemente nan ta bai laki pa Benjamin Maria. Pero di otro banda bo tin vetenarisimo Eric Abdul den e arco di di RCA. Korektamente. Pa mira y nan ta leke pa Benjamin Maria, mi amigo. Benjamin Maria ta tras di e cuero. El a caba di yega Aruba tres siman pasa. Refuerzo di Hulanda pa equipo Gel cu Preto. Atencion. Arbitro de Leca. E ta pita Benjamin Maria. Benjamin Maria ta arma. Bala ta pasa riba e tubo pa bala bira un saque di gol Guinana a favor equipo di RCA. Saque di gol, saque di gol Sachikor. Bala ta bira Guinana un saque di gol Guinana a favor equipo di RCA. Abdul. Abdul ta saca duro, ta saca largo. Ala dal kinan di Acevedo, cai riba kinan di Rosto, Rosto kinan biba pa Cervantes. Cervantes, Cervantes busca kinan di Sebastian, pero Acevedo pa Sebastian, bala kinan ki Christian. Christian ta bai con bala largo di biat kinan ta busca Evander. Evander ta cabecea patras buscando Salazar. Salazar, Salazar ta perde bala kinan cu Briseño. Awor ta Luidens. Luidens ta bota di biat kinan buscando Briseño. Briseño, e ta trece tranquilidad, e ta bai pa su defensa cu ta Esaki ta Junior Jean Baptiste, bek kinan pa Briseño. Briseño ta duna kinan Luidens. Luidens mester disi bai ataka. Ta busca bala largo kinan pa Benjamin Maria, pero mucho duro, mucho duro. Bala ta sali ta bira un saque di gol na fabor ekipo di RCA. Saque di gol Sagicor. Sagicor tambe hunto cu nos awe nochi den transmision directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Caminda nos ta presenciando e clasico di tur tempo, Dakota RCA. Bala ora kinan seka Abdul ta saka duro ta saka largo. Bala ora kabesa kinan pa Rostro ota Acevedo. Acevedo ta lewa kinan pa Mozo. Mozo ta bai ku bala largo di biaha ta buska kinan Quintero. Quintero ta kore. Nicholson Paul tambe ta kore. Quintero, Quintero pero no ta logra mantene bala den tereno. Bala ta sali di bira un sake di banda na favor ekipo di Dakota. Alo aki nan Daniel. Daniel aki nan tranquilo pa Luidens. Luidens. Luidens meta avanzar. Luidens. Luidens. Eta cabia de Luidens. Awor ta busca kinan pa Over. Over ta bota di biaha kinan buscando Benjamin Maria. Benjamin Maria ta pone velocidad. Benjamin Maria ta drenta. Ta cruce pero Petronia ta hinca pie na ultimo. Pe bala bira un tiro di skina na fabor ekipo di Dakota. Tiro di skina, tiro di skina Quick Electrical. Instalacion nobo di coriente yama nos. Pregunta tambe ta nos. Calke problema cu coriente Quick Electrical. Nos a mira kinan hungadónan, portero, hungadó, defensa, ta tur hende a kuminsá zunda riba vèlt pasobra nan ke stroba e hugada di sali for di e banda links di ekipo di Dakota. Pero un hugada sigur ku a kuminsá for di e sake di bala di Johan Veles, kana bai riba un speed pariba i nos por mira ku riba e banda links di ekipo di Dakota bo tin Benjamin Maria ku hopi speed i otro banda rèks bo tin Juan Camilo Cervantes, Raymond. Bal di Bergina un tiro di skina, atencion, Benjamin Maria ta cruza bala alto. Bala ta pasa, ta pasa Durene, bala ta pasa Durene, bala ta pasa Durene. Bala ta dal den pa dire corner, bala bira un saque di gol kina na favor equipo di RCA. Saque di gol, saque di gol Sagicor. E mi ta kere prome bini sinku minuut un wega hopi hopi balansa di ambos equipo Raymond. RCA saliendo hungando un un futbol basta bon toch. Ekipo di Dakota tambe bezig ta ta purba hasi nan kombinashonnan pero al bij al prome 25 minuut riba un nivel basta aseptabel. Bala ta bira aki na un sake di gol keda na fabor ekipo di RCA ta saka duro ta saka largo dilanti. Vélez ta pusha akinan y e bala ta bira un tiro liber na fabor ekipo di RCA. Tiro liber Hunter Security. Y nos ta duna naturalmente televidentenan cu ta gusta informacion di futbol. Ricangel Deleca lo ta biahando pa bai fluit den e tournamento Legend aya na Kòrsou ku tin presensia di Ronaldinho, Nesta, Kluivert, Stekelenburg, Michel Salgado i hopi legend mas. Pero es un privilegio sigur pa arbitro Ricangel Deleca. Bala awor aki na seka Evander. Evander pero bala ta ora rechasa aki nan kai den pia aki nan di Acevedo. Acevedo bota aki nan pa Mozo. Mozo, Rengivo Mozo, e kapitan. E ta buska awor aki nan na liña pa Quintero. Quintero, Quintero, Quintero ta trabai, Quintero pero Quintero ta perde bala, awor ta Vélez, Vélez, Vélez ta bin ta bala duro dilanti. Cervantes ta corre, rechace nan. Simmons ta pasa pique, Simmons mes ta bai, Simmons, Simmons, pero ta ricibi foul, ta ricibi foul, bala bira un tiro liber kinan na favor di equipo di RCA. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Saludos tambe pa Edward Domey den sintonia. Un homber incansabel, un homber que hace tur deporte. Edward Domey, saludos. A la hora que nace Christian, Christian, Christian ta cambia bala di aquí na buscando Simmons. Simmons tranquilo aquí na pa Petronia, Petronia ta domina, Petronia. Petronia ta bay ahí ta bay con bala largo dilanti, cabezazo nan di Neka Sopol. Tranquilo domina aquí na pa Salazar. Salazar ta dal aquí na den cabeza di di Montoya, awor kita Rostu, Rostu ta pasa pero Juan ta pasa pique. Ta busca aquí na pa Quintero, Quintero bay aquí na pa Mozo. Mozo awor aquí pa Salazar, tocando equipo tricolor di RCA. Mozo, Mozo, Mozo ta bay bay terreno, Mozo ta bay con bala largo otro banda busca aquí na Merveille. Merveille, bala ta cay aquí na den pie di Evander, ta bay con tiro pero sin problema, sin problema. Pe porteria di Dakota y asina bala ta bira un saque di gol. Saque di gol, saque di gol, Sagicor. Bala di biato ora saca aki na saca Luidens. Luidens pa Briseño, Briseño bai kina pa Luidens. E ta duna ora kinan Junior. Junior. Junior, bek na pa Luidens. Luidens. E ten entrega e juego aki na pa Briseño. Briseño ta bai completamente otro banda. Buscando Cervantes. Cervantes ta domina. Pero tin Simmons riba dje. Simmons ta cabeza. Simmons ta pasa kikie. E ta rechaza e bala duro dilanti. Pero bala ta bai sali. Ta sali si si si. Ta bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Saque di banda Lotto. Lotto cambiando vida. Bala ora sa cambia aki na pa Vélez. Ta busca aki na Nickerson Paul. Nickerson Paul ta cambia bala completamente otro banda buscando Luidens. Luidens. Tranquilo Luidens. Luidens pa Briseño. Briseño. Esta dona tranquilo Junior Jean-Baptiste. Junior Jean-Baptiste también. Esta su defensa central con Nickerson Paul. Nickerson Paul pa Briseño. Briseño. Briseño ta entrega aki na Vélez. Dakota tocando bala Vélez. Vélez ta busca aki na Cervantes. Tong 1 2 Vélez. Ta por un bala largo pero no ta pasa bala bom. Bala cai den pia aki na di Simmons. Simmons ta laga aki na pa Salazar. Salazar meta avansa. Salazar. Salazar. E ta duna aki na Quintero. Quintero ta domina bom. Quintero. Awor ta cambia bala completamente. Bonita bala pasa di hoben aki na Quintero. Pasa aki na pa Merveille. Atacando equipo tricolor Merveille. Merveille. Tin Luidens riba dje. Merveille. Awor ta dal aki na den curva di Luidens. Merveille ta kap, e tin Benjamin Maria, Merveille, e meta bai, Merveille, e meta pone velocidad, Merveille, pero slide nan di Benjamin Maria na ora, pero bon defendi, pero bala ta keda den poder di Luidens. Awor ta Dakota, Luidens, Luidens, e ta duna kinan e portero Kendrick Dania, ku ta bin di liga cambia kinan buscando Vélez, Vélez di bia pa Cervantes, Cervantes, Cervantes ta avansa, Cervantes, e ta isa cara, Cervantes ta proba sali for di dos. Arbitro ta bisa no tin nada, bala wak na saka Acevedo, legi kina wak pa Quintero. Quintero meta por velocidad, Quintero ta bai, wak ta busca pa Evander. Evander ta domina, Evander ta bira, Evander. E ta busca wak pa Salazar, atacando equipo tricolor un bia mas, awor ta Kevin Salazar, e ta bai riba su rechts. Salazar ta bin cu la por un chafle, pero no a cara bala bon, mi amiga, no a cara bala bon. Y e bala ta bira un saque di gol kina na favor equipo di Dakota. Saque di gol, Saji Cor. RCA awe con otro cara, Navarro. Sigur sigur un RCA cu hopi hopi pasenshi den e toke di bala nan nan ta wara aansluiting nan no ta core bay dilanti pa loco bo tin un Marvella caba cu dos tres cruce peligroso den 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 area pariba mi ta kere manera bo bisa un RCA full full cu otro cara we e hoben Quintero, e ta Quintero. durando, correcto. Salazar, bo ta mira, bo ta mira awor kinan, el a bai buska e plaatsing, pero e no a agarra e bala bon, ke men. Sigur sigur, el a bai buska e tweede pal leu, plaatsing, bala no a agarra bon, pero intencion sigur sigur tabata un tremendo intencion. Kinan nos ta mira Junior Mavelli un poco resenti riba veld, nos ta spera cu no ta nada grave, laga nos wak. E minuut 32 aki Junior Vrij a kore hopi Navarro ke men nos ta komprende kisas e kansansio rato di e pida, esaki ta, di mi a ta bisa esaki ta pa mata tempo. Ey nos ta, laga nos wak ku nos director Dave tin un Taco Bell pa Junior Marvella paso kurpa laga bai aki. Mientras tanto laga nos pasa den saludonan paso saludonan santa hopi un saludos ta bai pa mi brother chikito mi papito Damian Feliciano ku tambe ta sintonisando ekipo de futbol pasobra su ekipo ta e tricolornan di Solito sigur korda su nomber Damian Feliciano un tremendo hungadó di futbol ya kaba den kategoria U5 pero tambe el a kuminsá hunga beisbol i nos ta mira ku e ta tuma e seriedat di ambos deporte. Danki Dios el a sali p'e mama i no p'e tata mi amigo pasobra Damian Feliciano kòrda su nòmber. Nos ta mira ku Merveille ta lanta, Merveille ta lanta e ta bin liña nan ta atendé kuné dus el a lanta i partido ta bai kontinuá. Bala dor saca di biakinan, e ta duna wakinan Briseño. E homber magico, e homber cu ta haci magia riba linea di volante. Tranquilo Briseño ta duna wakinan Benjamin Maria. Benjamin Maria ta kita un 22. Benjamin Maria ta velocidad. E ta kita un, e ta kita dos. Awor e ta bote na linea pa Montoya. Montoya ta cruce. Cabezazo di over. Pero e bala ta cay wakinan den pia di Cervantes. Cervantes. Cervantes e tin Simmons riba dje, Cervantes ta cruc'é bek, cabezazo, tiro! Gol! Rosto Desir Gol! ta abri marcador pa ekipo di Dakota. Gol, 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 gol! Seitar bo Kompania di telekomunikashon kreando konekshon entre abo ku ne, konektando Rosto Desir ku e gol di ekipo di RCA. Dakota unu, RCA sero. Kinaba ta mira, atenshon e ta bai liña, ta bin ku un kruse ku ta kai den pia di Rosto i un bia mas Nathan Luenyu no defendiendo korekto tras di hungador. Rosto Desir ku ta abri markador di e partido. Asina Dakota bai riba uno sero. Plala ta wòrdu saká di biawa ta kai di bia kinan den pia di Evander. Evander nèt ta bin kinan ta duna awa kinan Salazar. Salazar pa Acevedo. Acevedo ta kap. Acevedo meta bai aden. Acevedo ta buska kompañero. Delante buskando Siemens. Bunita bala pasa pa Siemens. Pero tremendo atake pero bon defendí kinan pa Vélez y portero Dani atento ta sali pikié. Tremendo bala pasa kinan nan di. Di Acevedo pa Simmons, pero Simmons no ta logra tene bala boy control. Na momento cu Simmons tin bala ki boy control Rimbert, partido ta empata. Sigur sigur. Bala ora cambia di bia otro banda buscando Luidens. Luidens trankilo ta domina. E ta busca awokinan Junior Jean Baptiste. E ta biba su capitan awe cu ta Nickerson Paul. Nickerson Paul. Hungador yama di seleccion di Aruba pa aki dos siman nan ta bayendo Africa Rwanda. Bay un FIFA Series representando Aruba mi amigo. Palo aki nan seca Benjamin Maria. Pero si si Drisby Fall Drisby Fall bal bira un tiro liber na fabor ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Aki nan un cambio no sumamente inteligente di ekipo di Dakota. Benjamin Maria ta sali for di Linksbuiten. Linksbuiten. E ta biunga den bolante, hasi ku ekipo di Dakota tin mas un overtal, mas bolante ku ekipo di RCA. Bala di bèk pa Shen, wak na Luidens, Luidens, Luidens. E ta bai bèk pa su defensa ku ta Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste, trankilo, ta hisa kara. E ta entrega wak na Luidens, Luidens, Luidens. Bèk nan pa Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste. E ta duna Neka Sopol. Neka Sopol. E ta bin liña, ta domina kinan pa Cervantes. Cervantes bek kinan pa Neka Sopol. Dakota ganando ku score di un panada. Gol anota pa Rostu Desir. Awa kinan ta Montoya. Montoya ta bin, e ta duna kinan Vélez. Vélez bek kinan pa kapitan ku ta Neka Sopol. Neka Sopol bek kinan pa Briseño. Briseño pa Vélez. Dakota tokando bala. Awa ta Montoya, Montoya ku un takoncito bunita bek kinan pa Vélez, Vélez di bia pa Neka Sopol. Neka Sopol. E ta buska un pase largo lastra buskando Montoya, pero ta keda den poder di Montoya, Montoya. Montoya. E ta bia otro banda pa Luidens. Luidens. Awor pa Benjamin Maria. Benjamin Maria, tin Verwey riba dje, Benjamin Maria ta, Benjamin Maria ta kabia den, Benjamin Maria, awor ta cruce den cayente, atencion, cabezazo! Na banda, pe bala bira un saque di gol a favor di equipo di RCA. Saque di gol, Sagicor, mi amigo, mi amigo, ke cruce. Tremendo jugada aki nan di Benjamin Maria. Hisa cara, bin con cruce, pone riba e cabes di Cervantes, pero Cervantes no ta cabe jugada manera ta bisa. Cervantes a bai purba cop cruza den di dos palu, pero desvia, desvia. Bala ora cabeza ta cay kinan den pia di Sebastian, pero awor ki tin un fumble ta cay den un den man di portero Eric Abdul cu ta saca di bia cu man duna kinan Acevedo. Acevedo ta kap, e ta perde bala kinan, bala ta ora pasa duro, pero tampoco no tin comprendimento, no tin comprendimento, bala ta yega tranquilo den poder bia mas di Eric Abdul. Bala largo cu ta busca kinan Vander. Nega Sopol di bia ta rechase. Tambe un cabezazo di Acevedo. Domina aki na pa Salazar. Arbitro ta bisa no tin nada, no tin nada. Briseño ta pasa pikia. Briseño ta un toque aki ta buscando Rostu. Rostu di bia ta entrega na su defensa cu lens cu ta Luidens. Luidens. Luidens ta busca compañero. Luidens. E ta busca kinan trankilo kinan Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste ta bin cu su capitan cu ta Neca Sopol. Neca Sopol mester sali ta gana tereno. E ta pone velocidad. Neca Sopol awor ta bay cu bala largo dilanti. E ta busca Benjamin Maria. Pero portero Eric Abdul, portero Eric Abdul a sali tine trankilo, ta saka ku man di biaha, buskando Nathan, Nathan di biaha buskando Merveille. Ercia debe buska manera di empata e partido. Bala awor kinan saka Salazar, Salazar, Kevin Salazar pa Acevedo, Acevedo, Acevedo la kebe akinan pa Salazar, Salazar, e ta buska di biaha pa Evander, Evander ta domina, Evander, e ta pasa bala kinan pa Mozo. Mozo pa Christian Sinisterra. Hercia tocando bala den nan propio territorio. Awor kinan ta Mozo. Mozo ta kap. Mozo. E ta bien tranquilo buscando Petronia. Rowan Petronia. Rowan Petronia ta bin cu bala largo un bia mas buscando Quintero. Pero Neca Sopol debí ta cabecea pa bala bira un saque di banda na favor equipo di RCA. Saque di banda Lotto, bo loteria, Lotto cambiando bida. No lubida cu bo por cumpra bo Lotto 24 shete den confortabilidad di bo cas. Lotto 5, Lotto di dia, Mini Mega. Tira bo lia na awa, nunca bo sa ki dia ta bo dia. Nathan Oyu, um, Roman Petroni me mata con bala largo pero Tin posicion delanta posicion delanta bal bira un tiro liber kinan na favor ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Bal awor saka di biaha awor kinan ta Luidens. Luidens. Luidens trankilo mi amas ta breka ta isa kara ta bin patras ta bai bek su defensa ku ta Junior Jean Baptiste. Bek kinan pa Briseño. Briseño. Briseño ta bin pa Neke San Paul. Neke San Paul ta bin na liña buscando Cervantes. Cervantes ta caba aden. E ta pone velocidad. Cervantes. E ta laga awo pa Briseño. Briseño. Briseño con bala largo buscando Benjamin Maria. Tin Mervey riba dje. Benjamin Maria ta pone velocidad. Benjamin Maria ta bay laga. Ta cruce. Ta bal ta pas Durende. Ta keda peliger. Gol! Rosto Desir! Gol, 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 Seitar! Creando comunicacion entre abo cune tur dia. Comunicando Rosto Desir un biaha mas cu e gol di e ekipo di RCA. RCA sero, Dakota dos. Navarro, Ke carambola, papito! Toma ke ripiticion kina bo ta mira bala ta pasa nan. Christian Sinestera ku Rowan Petronia e nan e proshon ta biba. So wak nan, kina te bala de Ross wak nan, nan dos. Christian ta kere ku Rowan ta bai rechasá, Rowan ta kere ku Christian ta rechasá i Ross ta selebrá. Ambos ta para i e bala ta pasa tur hende pa asina e partido bira dos sero i Den 41 minuut di e partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move! Make your move ku Facilito. Si bo ke ta bane Jomar Boekhoudt, make your move, mi amigo, ku Facilito Cash. Si bo ke ta un dje grandi na mi amigo, pasa seka Facilito. Bala saka di bia korti wega di Salazar. Salazar ta kita ofensa ku Salazar. E ta ricibi foul bal bira un tiro liber kinan na favor ekipo di RCA. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Raymer ta bon pa remarca si cu nos ta na minuut 41 si nos mira e score e no ta refleha e partido den e prome binti, binticinco, trinta minuutnan. RCA hungando bon futbol, un futbol di toke cu hopi pasenshi. Dus esei si ta bon pa remarká ku nos mira skor no ta reflehá e promé mitar ful si no, no? Mi ta kere nos ta bai aden di dos tempo. Daniel Lesger lo mester ta biniendo den partido. Mi ta kere Mondragon Mina tambe lo ta bai drenta partido pa asina RCA bai buska manera di empatá e partido. I mi ta kere sin duda mester mester buska un kambio pa pa Nathan tambe ku for di despues di e karchi hel ta hungando hopi reservá i i nos por mira ku dos bia ta di di e liña pariba ta bin. Nos ta mira aki na Nathan tambe ta e ta Nathan ta keda resentido ta wak ku e ta kore. Korekto. Bala ora saka akinan Evander. Evander busca kinan pa Acevedo, Acevedo. Bala kabia di pi kinan di Evander, Evander busca kinan Quintero, Quintero domina, Quintero bunita kinan ta busca kinan Mozo, Mozo. Mozo ta bia kinan pa Nathan, Nathan bia kinan pa Mozo. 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 Mozo ta bota kinan pa Quintero, Quintero domina, Quintero ta bira bon, Quintero, Quintero, Quintero ta keda lucha, Quintero. Bala kinan saka Acevedo. Acevedo kinan pa pa Simmons. Simmons. Tranquilo, e ta duna aki na Petronia. Petronia aki na pa Mozo. Mozo. Mozo por poco ta perde bala Mozo. E ta duna Petronia. Petronia aki na pa Christian. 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 Christian ku bala largo buscando Merveille. Merveille ku pecho tranquilo aki na pa Quintero. Quintero. Bala aki na seka Benjamin Maria. Benjamin Maria ta slide. Arbitro ta bisa si tin foul, tin foul. Bala tiro liber na favor equipo di RCA. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Bala bira un tiro liber kinan na favor equipo di RCA. Esaki ta Salazar tras e bala. Calvin Salazar, tiro liber na favor equipo di RCA. Atencion. Salazar, ta crucé. Bala ta pasa kinan, cai de pie di Evander. Evander busca un tiro, pero sin problema. Pe porteria di Dakota y Kendrick Dania tiene ele. Kendrick Dania. Ta bia ta saca man, ta busca pa Vélez. Vélez tranquilo, aki na buscando Nathan, perdón, esaki ta Nickerson Paul. Nickerson Paul aki na pa Briseño. Briseño aki na pa un Montoya. Montoya pa Junior Jean-Baptiste. Pa Gil aki na pa Leidens. Leidens ta avansa, Leidens meta sali, Leidens e ta duna aki na Montoya, Montoya no ta domina bon, bala kai den pia di Acevedo. Acevedo ta teke aki na pa Nathan Luanyu. Nathan. Nathan ta bin, e ta buska su compañero cu ta Petronia. Petronia, memey tereno pa Acevedo. Acevedo ta bira bon, bunita mi amigo Acevedo. Acevedo, e ta cambia bala buscando a Steven Salazar. Salazar, e tin Benjamin Maria riba dje. Salazar, e ta pasa for di dos, Salazar, e ta buska kina Evander. E ta laki kina pa Salazar, Salazar, Salazar wak kina pa Simmons. Simmons, Simmons ta purba un tiro, pero ta worde blokea kina pa pa Velez. Bala ta cay wak kina den pie di Over Garcia. Garcia ta buta bala di bia largo kina buscando Cervantes. Cervantes. Cervantes di hopi velocidad, mi amigo Cervantes. Awe ta pasa di bia akinan dos minuut di extra time ordena. Bala awor akinan si Luider laki akinan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria. Benjamin Maria. Atencion Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bai lens. Benjamin Maria ta crucea. Ta cosita pero bala ta keda na den forma di bira chance nan di Mozo. Bala ta kai den pie akinan di Luiders. Luiders ta bin cu tiro pa gol. Portero Abdul. Eric Abdul ta yeta atrás den dos ocasion. Pero e tine. Bala saca largo. Evander. Evander no ta keda kuné. Bala ta kai awor den bia bek di Luidens. Luidens ta buta un taconcito di bia tranquilo pa Junior Jean Baptiste. Jean Baptiste. E ta pasa bala otro banda. Awor ta over Garcia ta domina. Over Garcia ta bisa su defensa tranquilo, tranquilo. Bos ta bai bek tranquilo pa Nickerson Paul. Nickerson Paul entrega e cuero kinan pa Junior. Junior Jean Baptiste. E ta busca na Montoya. Montoya con taconcino. Mi buscando Rosto. Anotador di dos gol anochi. Bala ta cai awor den pia di Mozo. Mozo. Mozo ta bai. Mozo. Mozo. E ta busca pa Quintero. Quintero ta domina. Quintero. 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 Quintero ta cap. Quintero ta busca pa Salazar. Salazar ta cruce. Cabezazo di Rosto. Y Kendrick Daniel ta sali pompe pa asina bala bira un saque di banda na favor equipo di RCA. Saque di banda Lotto. Bala ora kinan seca Sebas. Sebas tiene kinan di Quintero. Quintero ta bira bon, pero na ora Rosso ta ta Quintero ora Sebastián de la Guia, pero rechace na bala ta cai back de pie kinan di. También rechace aki de Vélez. Tabata Christian Sinecera. Christian, e ta buta kinan pa Petronia. Petronia, buti inteligente, ta kita con su curpa. Awor ta bala largo, ta busca kinan Evander. Pero tin posición adelantá, posición adelantá. Y e bala ta bira un tiro liber na favor equipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. E pitazo final di prome 45 minuut Dakota ganando un score di 2-0. E dos gol di Dakota awor pa Rostu Desir. Gol di Dakota awor anota na minuut 38 y e otro gol na minuut 42. Al bij al un prome tempo hopi movibel pa ambos ekipo. RCA cu su oportunidad un par di tiro di leu y Dakota tambe cu un par di yegada. Un dia mas manera nos bisa e score no ta refleha loke nos a mira sigur di ekipo di RCA den prome 30 minuut, pero mi ta kere di dos mitar RCA lo bin cu algun ahuste pa asina aki nos por aki nos mira anotador di gol Rosa Desir den bo pantaya di bo planta nacional Telearuba y pa nos mira den dos tempo cu ekipo di RCA tambe asina. Ban highlights sigur di prome 45 minuut, cu nos tambe duna tur loke a pasa sigur den e prome 45 minuut, naturalmente un team photo na comienso y emblema cu bisa "Say no to racismo, football is for everyone". Kiermen nos bisa no na racismo, sigur aki na Aruba y mundo completo. Dus bala awor aki ta trankil, aki ta Montoya cu tambe un tiro riba gol, pero esaki ta prome gol. Bala awor crusa, bunita bala den blachi y un biaha mas defendi cu nan malo pa Nathan, pero bon bista y di rostro cu cita follow up y trankil ta deposita pa partido bira 2 1-0. 1-0, correcto. 1-0, cu un tremendo hugada tambe cu di Acevedo buscando Simmons combinacion, pero Simmons net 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 duro, bon defendi cu pa defensa Johan Vélez. Vélez. Aki na bon cruce mas di Benjamin Maria cu tambe un cabesazo di Cervantes para fora, cu nada bem gol. Kiermen no tin comprendimento y na bala ta pasa tur rende y bala ta bira partido ta bira 2-0 na fabor ekipo di Dakota. Y esey ta tur highlights di prome tempo. Awor aki nos ta bay pa cas comercial y un djis nos ta bin pa duna tur loke a pasa den prepara pa nos haya e di dos tempo entre ekipo di RCA y ekipo di Dakota. No bay, keda cu nos. Pa top up cuenta di Lotto Online ta facil. Scoge pay.aw como metodo di recarga. Yena e number di telefon cu ta gelink na e cuenta di pay.aw y tambe e suma cu bo ta desea di pasa riba bo cuenta di Lotto Online y primi manda. Asina cu primi manda, lo ricibi un notificacion di app di pay.aw pa asina por aproba e request. Ta click riba e notificacion y click riba approve. Asina cu aproba e transaccion, lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Si no ricibi e notificacion, lo por sali for di e pagina di Lotto y habri e app di Pay.aw, lo por bay na pending y asina por scoge e request pa aproba esaki. Manera cu aproba e transaccion, lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta cumprando y no tin suficiente saldo pa completa e compra, e sistema lo duna bo e opcion pa caba di completa y haci e pago usando Pay.aw pa e saldo cu falta y e mesun proceso ta conta. Mas facil y awor cu mas manera pa por recarga bo cuenta di Lotto Online of cumpra pa semper bo tin bo number preferi den wega. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mes negoshi? Ah, well, make your move. Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Ah, well, make your move. Bo ta pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Ah, well, make your move. Cu Facilito Cash Loans. Bin check out Taco Bell su new Steak and Poblano Rolled Quesadilla. Ainda bo ta sinta warda pa servicio? Ban online, cu Setar bo por regla tur digital. Serio? Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Ban online, para mi ta para. bo cuenta. Cu Pay.awe, paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp, regla mas cos, na Setar kiosk. Hey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Pa top up bo cuenta di Lotto Online ta facil. Scoge Pay.awe como metodo di recarga. Yena e number di telefon cu ta gelink na e cuenta di Pay.awe y tambe e suma cu bo ta desea di pasa riba bo cuenta di Lotto Online y primi Manda. Asina cu primi Manda lo ricibi un notificacion di e app di Pay.awe pa asina por aproba e request. Ta click riba e notificacion y click riba Approve. Asina cu aproba e transaccion lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Si no ricibi e notificacion lo por sali for di e pagina di Lotto y habri e app di Pay.awe, lo por bay na Pending y asina por scoge e request pa aproba esaki. Manera cu aproba e transaccion lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta cumprando y no tin suficiente saldo pa completa e compra, e sistema lo duna bo e opcion pa caba di completa y haci e pago usando Pay.awe pa e saldo cu falta y e mesun proceso ta conta. Masha facil y awor cu mas manera pa por recarga bo cuenta di Lotto Online of cumpra pa semper bo tin bo numbernan preferi den wega. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Cu Facilito Cash Loans. Bin check out Taco Bell su new Steak and Poblano Rolled Quesadilla. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tuco digital. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Pa top up bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay.aw komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.aw i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.aw pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon, lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay.Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, Lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bin check out Taco Bell su new Steak and Poblano Rolled Quesadilla. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tuco digital! Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.aw. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Y nos ta bek, nos ta bek awe nochi directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad cu e clasico di tur tempo caminda Amarillo di Dakota ta tope muchanan tricolornan di Solito. Dakota gana dos pa nada, dos gol anota pa Whitman, Whitman Desir na minuut 38 y na minuut 42. E ekipo di Dakota awor aki ariba dos nada y RCA tin cu sali Buska e gol pa kòrta e ventaha òf pa empatá e partido. Ban wak ki ta bay pasa den di dos tempu, nos no ta mira ningun kambio. Kuarteto arbitral ya ta riba tereno. Arbitro prinsipal Ricangel de Leca kontando hungadónan pitaso inisial den di dos tempu. I bal a kuminsá lora. Pa loke ta trata di dos tempo entre ekipo di Arce y ekipo di Dakota, partido ta dos sero na favor di Dakota. Ba mira kiko nos ta baya den e di dos tempo, e 45 minuut aki pasobra Arce mester sali busca gol, mientras tanto cu Dakota tambe ta bay sigui busca manera di amplia score. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando bida. Bala con bala largo, saca di bia, buscando aquí, busca Evander. Evander con pecho, Evander. Evander está trabalho, Evander. Pero árbitro dice sí, di foul, di foul, di foul. Va a un tiro libre que a favor equipo. De RCA. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Awe nos ta duna bo imagennan sali Champions League, mi amigo. Mi ora un adona ta sali for di kleedkamer. Ta tur imagen bo ta haya awe den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Pasa esaki ta Tele Aruba, bo canal di futbol. Bala ta bira un tiro liber na favor ekipo di RCA. Bala ora cruza di biaha, bala ta pasa tur hende, rechace nan. Awo Merveille ta bin un tiro pa gol, pero halti pafó, halti pafó pa asina bala bira un sake di gol na favor ekipo di Dakota. Sake di gol Sachikor. Bala saka di biaha cortico. Ta duna kinan Neka Sopol, Neka Sopol combinando kinan cu Junior. Junior pa Luidens. Luidens tranquilo ta avanza e ta hisa cara. Luidens yama back pa seleccion nacional di Aruba. E ta pone velocidad. E ta turki tambe akinan kinan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria. Benjamin Maria tambe akinan pa Luidens. Ta trece tranquilidad. Luidens. Awor Luidens ta busca un bala largo kinan ta busca over pero mucho duro mucho duro bala ta sali bira un saque di gol na favor equipo di RCA. Saque di gol Sagicor. Y pa ki rato, ocho y media, bo ta bay La Fama contra di Bubali, mi amigo. Bubali, e revelacion di e campeonato 2025-2026. Dania. Dania di biado rechazá, rechazá bala largo di bia aprieta sali na banda, bira un saque di banda na favor equipo di RCA. Saque di banda Lotto, e Loteria Nacional, Lotto, Lotto cambiando vida. Bala pasa di bia aki na Lucio Salazar, Salazar ta bote den buraco aki na buscando, buscando Evan, Evan, Vander, pero bala ta sali, bira un posicion delanta, tiro liber na favor equipo di Dakota. Bala por aquí pasa tiene que para Leidens. Leidens a sali, Leidens. E ta busca Ramo Montoya. Bala dal de Merveille, Merveille dal buscando Merveille tiene que Merveille, ta se duro dilante por aquí. Te sali, te sali, bira un saque di banda. Bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Bala saca di aquí na pa John con bala largo pa buscando Leiders. Bala ta dal den curva di di Salazar debido saque di banda na favor equipo di Dakota. Leiders aqui di biado busca na Briseño. Briseño, trece essa bala duro dilante aqui, nós temos na Benjamin da Core. Nathan Lumayu no ta logra kabesá. Ta bira chasinan di Christian. Ta dal akinan den kurpa di Nathan. Oba bal ta kai den piki di Benjamin Maria. E peligrosísimo Benjamin Maria. Benjamin Maria tin sa kara. Benjamin Maria. E ta buska kompañero. E ta kap. E ta pone velosidat. E ta e ta keda un kontra un. E ta buska kruse. Bala ta warda pòp. E ta dal den kurpa di Juan Camilo i gol! Juan Camilo Cervantes ta haci partido tres cero na favor di Dakota. Gol, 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 gol Setar creando comunicacion entre abo y e, conectando Juan Camilo Cervantes cu e gol di ekipo di RCA. RCA cero, Dakota tres. Bal akinan bo ta mira con e ta kap, con e ta bin cu un cruce y e portero e gran ta pompe ta dal den curpa di Di Juan Camilo y asina partido ta bira tres sero. Portero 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 Abdul a bai pompa e bala pero asina mes e bala a dal tog den curpa di Juan Camilo Cervantes y resulta den gol. Y awor RCA su problema ta bira aun mas grandi Riemer. Y e ta e ta e ta doloroso tog pasobra e e futbol cu RCA ta hungando awenochi pa ricibi dos gol asina e ta fastioso pasobra E di dos gol di Rostu y awor aki esaki, men ta bisa si no ta bo dia papel, si ta no ta bo dia papel muha mes ta corta bo. Y awe nos ta presenciando esaki. Di dos gol di Rostu, mal comunicacion entre Rowan Petronia y Christian Sinitera y n'e momentonan aki Abdul ta bay pompa un bala corecto, manera tin cu pompa y esaki ta dal den curpa di Juan Camilo y resulta den gol. Ban wak. Bala ora ki partido continua bai cerca Junior, Junior Jean Baptista bai ku bala largo dilanti cabezazo di Acevedo. Bala ora domina aki na pa Briseño, Briseño. Briseño ta cambia bala otro banda buscando Vélez. Vélez ta bai linea pa aki na pa Cervantes, Cervantes pa Briseño, Briseño di bai ku bala largo dilanti. E ta busca Sebastian Montoya, cabezazo di Christian. Tranquilo pa su portero Abdul, tranquilo pa su portero Abdul. Ta sigui di bia ku man, e ta duna Petronia. Nan ta pidi camilla aki nan ta pidi camilla. Ta pidi camilla aki nan pa Vélez. Mientras tanto jugadornan ta haci cambio, señal di cambio. Nos ta mira Vélez na suela mi amigo. Vélez ta na suela, partido ta 2-0, 3-0, perdón. Dos gol di Rosto y un gol di Juan Camilo Cervantes. Gol na minuut 38 y gol na minuut 42. Nos ta drenta den e dos parti di e partido y gol mesora na minuut 48 di Juan Camilo Cervantes haciendo e partido 3 nada. RCA tin cu bay busca manera di corta ventaha pa asina sea nan empata e wega of gana e wega. Den di dos partido esaki ta di RCA y nan no tin ningun punto ainda den playoff caya 6 aki Rimbert. Di hunga final. Bala ora ki nan seka. Bala ora ki nan seka Petronia, Petronia. Petronia ta bai ku bala largo ki nan buska van de cabezazo nan di Junior. Ta bai rechazo ki nan di di Luis Nathan Ayu. Ta bote na linea. Bala ta kai ki nan de pia di di Simmons. Simmons. Simmons ta pasa bala malo ki nan. Waki ta bai rechazo nan di Di Nickerson Paul. Petronia. E ta busca mei tereno buscando Mozo. Mozo. Mozo ta perde bala kinan cu no. Mozo meta cane mi amigo Mozo. Mozo ta por un tiro! Ta pasa bala di e tubo. Y e bala ta bira un tiro di esquina na favor equipo di RCA. Tremendo brinca akinan di Mozo. Tiro den cortico. Manera nos ta bisa un punti pia den cortico y bounan cu ta resulta den un corner rimber. RCA buscando manera pa corta e ventaha akinan. Tiro di esquina, tiro di esquina, Quick Electrical. Problema cu coriente yama nos, ta nos tin e solucion, Quick Electrical. Bala ora cruza. Vander ta bai laire pero no ta logra cabeza bon. E bala ta yega tranquilo aki nan seca Cervantes cu ta laga bala sali inteligente pa asina bala bira un bala bira un saque di gol na favor ekipo di Dakota. Saque di gol, saque di gol Sagicor. Nos ta mira cu e hoben Velez, Velez, Johan Velez ta abandona e partido y ta bay drenta Ferdinand Robert. Correcto. Mi ta kere Velez ta keda resenti y ta lesiona y nos ta wak ainda riba camilla y ahorita Ferdinand Robert ta bay drenta como suplente pa ekipo Geel cu Preto di Dakota. Cambio ta bai tuma lugar, esaki ta un cambio Taco Bell mi amigo. Johan Velez ta bandona e partido y Ferdinand Robert ta subi na su lugar. Johan Velez hungando 52 minuut pa ekipo di Dakota ta cla pa dal su Taco Bell su quesadilla Rembert, su burrito. Y e ta recupera di lesion mesora mi amigo. Mientras tanto tambe bo ta mira e respet con cu bay bin. Nico Sopol ta entrega e banchi capitan naturalmente di biaha na e capitan number uno di e team di e caso aki cu ta Ferdinand Capi Boca Robert. Corecto, esaki ta mustra bo un respet mutuo cu nan tin pa otro no. Nos a mira un karchi kela kabi kai kinan. Karchi kela kabi kai kinan. Nos no sa si ta pa Quintero of e ta pa Salazar. Ta e number 24. Korekto. Quintero ta risibi karchi kel kinan pa protesta. Karchi kel plus accountant. Pa Quintero numero 24 di RCA mi amigo. Nos ta bolbe bisa un bia mas manera nos ta bisa tur siman. Nos no a mira ainda na momento ku un hungadó ta reclama un refri ku refri ta cambia su decision Rimbert. Bala por aki na Montoya, Montoya ta botende na linea, bala aki na korekto no esei no ta pasa, nos no ta komprondé tambe dikon ke tur bai kon e ta keda sosodé. Por ta nos por biba mira e momento ku refri lo kuminsá kambia desishonnan. Bala ora saca di biaha ta busca wakinan Cervantes, Cervantes ta un cosita bonito buscando Briseño, pero bala ta arbitro ta bisa no tin nada, bala pasa di biaha buscando Mozo, Mozo, Mozo ta entrega wakinan buscando Luaño, Luaño tranquilo bek pa Mozo, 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 Mozorongo, e ta duna woki Kevin Salazar ta perde bala kinan cu e capitan Boca Robert, pero ta Simmons, Simmons ta pasa un otro bala malo, bala woki na Briseño, Briseño ta duna kinan Rostu, Rostu ta cambia bala otro banda woki nan ta Benjamin Maria, Benjamin Maria, e ta tin riba dje, Benjamin Maria, awe ta bot'e woki pa pa Briseño, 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 bel woki nan pa Sebastian, Sebastian un toke trankilo pa Rostu, Rostu ta minia trankilo, Dakota ta kondo bala ganando cu score di tres sero, Luidens. Luidens. E ta duna kinan Junior Jean Baptiste ku ta bai pa su portero ku ta Kendrick Dania. Kendrick Dania ta bia di bia buskando Nika Sopol. Nika Sopol ta sali riba velosidat. Nika Sopol di bia kinan pa kapitan ku ta Boca. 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 E ta buta kinan Cervantes. Cervantes ta bira. E ta buska e nan Rostu. Rostu desir anotador di dos gol awenochi. Ta kombina bek kinan ku Luidens. Luidens mes ta bai. Luidens. E ta buta kinan pa Briseño. Briseño. Pero Petronio ta pasa piké. Petronio ta lag'e kinan pa Neito ku ta bin ta rechas'é bala dilanti kai di pie kinan di Rostu. Rostu kinan pa Juan Camilo. Juan Camilo Cervantes ta bia na liña buskando Boca. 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 Boca ta dal kinan den kurva di Simmons. Pero ta sali ta bira un saki di banda na fabor ekipo di Dakota. Saki di banda Loto, bo loteria cambiando bida. Y djis aki, djis un bes despues di e partida aki, Bubali. La Fama, La Fama Bubali, ambos ekipo ku viktoria den nan promé partido di Kaya 6, playoff Kaya 6 i un beki, djis un beki via bo planta nashonal bo por disfruta di e partido aki tambe. Alo akinan trankilo saka Junior, Junior Jean Baptiste e ta entrega buskando Juan Camilo Cervantes, ta bai ku bala largo dilanti buskando Benjamin Maria ku no ta domina, no ta domina. Bala ta sali, ta sali di bira un saki di banda na favor di RCA ku ta saka di biaha buskando Nathan Luanyu. Nathan Luanyu pa Christian. Christian. Christian pa Salazar. Salazar ta domina, e ta bira Salazar. Salazar ta busca un bala bunita bala pasa buskando Quintero. Quintero ta bai, Quintero ta kap, pero Nickerson Paul, Nickerson Paul ta yega prome. Nickerson Paul e ta saka e bala na banda, pa asina bala bira un saki di banda na favor ekipo. Di RCA. Bunita combinacion kinan di di RCA. Bala saca di biaha dor awo kinan Mozo Mozorongo. Mosorongo, e ta crucé den cayente. Rechace nan di Nicasopol, cabezazo nan di Briseño. Domina aki nan pa Quintero, trae pa Salazar. Salazar, Salazar. E tin Briseño riba dje. Salazar. Awe ta entrega e cuero na Petronia y nos ta mira cu Daniel Lensger ta bay drenta e partido. Simmons, Simmons bay aki nan pa Petronia. Petronia pa Salazar. Salazar. Salazar bay mete buscando Mozo. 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 Mozo ta ricibi un push pa atrás, pero arbitro ta bisa tira. Wata Benjamin Maria ta bay. Benjamin Maria. E ta botewa aki nan pa pero posicion adelanta. Posicion adelanta. Y ta bira un tiro liber na favor equipo di RCA. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Árbitro bitumber que aqui na aqui na número 3 também abandona partido que tá Nathan Luanyu abandona o partido e também entra Daniel Lensger. Cambio Taco Bell, mi amigo. Nathan Luanyu. Cu a ricibi un carchi el madrugador na minuut number 3 ta bandona e partido y ta subi Daniel Lensger. Cambio Taco Bell. Kere sa ki sigur un bon cambio persa den sentido Raymer cu nan mester mester pa busca gol y Daniel ta un Delantero. delantero dus mi ta kere sa ki ta un cambio tecnico tactico cu e ekipo di RCA haci mirando cu nan mester mester busca un gol pa corta ventaha. Bala largo aki nan ta busca na Vander, Vander mira pero ta teki na pa pa Boca e bal ta bira un saki di banda na favor ekipo di RCA. Bala saka di bia Salazar. Salazar. E tra entrega e cuero na Christian. Christian. Christian pa Petronia. Petronia back na pa Christian. Christian ta avanza. Christian gana terreno. Christian. Christian vai com bala largo outro banda buscando Lensker. Lensker. Lensker ta domina. E tin Leiden riba dje. Leiden tin kapia, pero Lensker ta keda kuné. Lensker a weta botiquina pa Quintero. Quintero ta bira bon. Quintero. Quintero. E hoben aki ku konfiansa. E hoben di 17 aña. Bunita bala pasa buscando Simmons. Simmons ta kore pero Kendrick Daniel ya ta sali tine mi amigo. Bunita pase di hoben Quintero aki na atrobe Rembert. Ku anochi debutando pero hungando ku un konfiansa enorme enorme enorme. Pantaya awor aki nos duna bo entrenador di RCA ku ta Eric Santos sigur un preokupashon pa loke ta trata e partido y tin Tiro liber. Tiro liber, tiro liber. Arbitro delega por laga lei ventaha pero tiro liber aki na favor ekipo di Dakota. Bala saka di biaha aki nan ta Briseño. Briseño. Pa Nickerson. Nickerson. Pero Trisi Bifol, Trisi Bifol va a un tiro liber na favor di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Nickerson. Nickerson tambe ku bala largo dilanti. Cabezazo di Christian tranquilo pa su portero Abdul. Abdul ta saka ku man. Ta busca aki na beka Christian. Christian ta duna aki na Petronia. Petronia delante. Quintero ta cabecea na banda buscando Evander. Pero Cervantes ta pasa pique. Cervantes. Awor aki nan ta Juan Camilo ta cambia bala otro banda. Dando Leidens. Leidens tranquilo aki nan pa Junior Jean Baptiste. Be aki nan ku Leidens. Leidens. Aki nan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria. Cambia bala na linha. Domina aki nan pa Boca. Capitán Boca. Be aki nan pa Benji Maria. Benji Maria, e refuerzo for di Hulanda. Equipo di Dakota. Bala di largo buscando Sebastián Montoya. Montoya tiene Acevedo riba Montoya. Ataca bonita Montoya. Montoya. Tres tranquilidad. Duna aki na Leidens. Leidens. E tambe aki pa su defensa central ku Junior Jean Baptiste. E ta combina aki ku su portero ku Dania. Y Rembert, vamos nos bisa un corrección. Equipo di La Fama no tin victoria ainda den playoff Kaya 6 aki. Nan a perde siman pasa contra equipo di Dakota 4-3, buscando nan prome 3 punto na aki, pero Bubali si siman pasa un campanazo riba equipo di Sporting 2-0, no? Correctamente, bala aki na di pasa Salazar. Y un pequeño está partidazo Bubali La Fama, mi amigo. Saludo pa manager Tyron Supriana. Siguiendo un gadonan 1 pa 1. Ay, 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 mi amigo. Peligrosísimo. Bala awor kinan Christian. Christian ta bilinha, ta duna awor kinan Salazar. Salazar, ta duna kinan Lensier. Lensier, pero Sebastian mes a ba bin defende. Bala ta sali di saque di banda na favor ekipo di RCA. Saque di banda. Loto, bo loteria cambiando bida. Y no lubida, no lubida di sintonisa Telearuba. Djarason pa highlights di e fin di siman. Presenta door nos amigo Rembert Becker cu e save di siman y e gol di siman. Alo aki nan saca Petronia. Petronia ta avansa, ta pasa para kinan pero awor ta Rostu. Rostu pone kinan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria con toque di buscando Montoya. Montoya ta pone velocidad. Montoya mes ta bay. Awor ta busca kinan pa Briseño. Briseño, Briseño kinan cu over, over, over ta bote awor kinan buscando pa Juan Camilo Cervantes. Su ta bin cu tiro! Tira afo! E ta tire afo pero ke toque! Karchi kiel ta kai kinan tambe pa Roan Petronia. Pero ke toke di Dakota, mi amigo. Den te blachi Juan Camilo Cervantes a esaki no. Karchiel, Karchiel plus accountant. Karchi kiel ta kai pa Roan Petronia. Bala saca largo. Bala kinan tranquilo saca Christian. Christian tudo kinan Salazar. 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 Esta tudo kinan uh, Mosorongo. Mosorongo ta cambia bala otro mano buscando Evander. Evander, e tin boca riba dje, Evander, e ta cabi den, Evander. Awor ta botiquina pa Quintero, pero no tin comprometimento. Junior también trecha C. Christian ta pasa pique, Christian. Christian ta bote na liña, botiquina pa Salazar. Salazar ta avanza. Salazar, e ta bote na liña buscando Lenskier. Lenskier ta kap, Lenskier. E ta entrega bek na Salazar. Salazar tin ku cruza. Salazar ta cruza. Cabezazo! Bala ta dal den tubo y ta bira un saque di gol na favor di Dakota, mi amigo. Raymer un biaha mas. Manera pa bisa anteriormente, ora bo ta di malu, papel muhá ta kòrtá bo. Un tremendo, tremendo kruse na midí riba kabes di hungadó di RCA ku akinan ta kòp e bala sèntimeter leu for di e palu di e gol di ekipo di Dakota. Partido ta kontinuá. Bala si kuminsá largu bia pero Petronia ta bin ta slide awor Rosso ta punta bira liña ta punta kina pa Juan Camilo Cervantes pero Cefedo ta bin tin kapia ta saka e bala e bala bira un sake di banda e bala bira un sake di banda kina na fabor ekipo di Dakota. Sake di banda, sake di banda Loto. Bala di bia Boca, Boca ta richi bala duro dilanti ta kai den pie kina di Petronia, Petronia. Petronia ta lant'é, domina kinan pa Mozo pero ta kai awor kinan den pie di Salazar, Salazar, Salazar ta bai ku bala largu bunita kinan buscando Lenskier, Lenskier, pero Lenskier, e ta laki Lenskier, Lenskier ta por un tiro mi amigo pero Quintero ta mihó den posishon pero e ta wordo blokeá y awor Luidens ta sali, e ta duna kinan Junior Jean Baptiste, trankilo bai kinan pa Luidens, lo laki pa kinan pa. Nan ta kombiná un dos, Luidens ta sali, Luidens ta avansá, Luidens ta pone un pase kinan, awor ta buska kinan, Sebastian Montoya, Sebastian ta pone Montoya ta bai, e ta pone velosidat, e tin Junior Bafé riba dje, e ta kap, e ta pone bala mei buskando Over Garcia, Over, Over, e ta bin bek buskando Briseño, Briseño ta bin na liña pa Benjamin Maria, Benjamin Maria, Benji, Benjamin Maria bai kinan pa Briseño, Briseño, Briseño kinan pa Nenga Sopol, Nenga Sopol pa Over Garcia, Over, e ta duna Sebastian, pero bai ta bai kai di pia hinan di Benjamin Maria, Benjamin Maria ta pone velocidad, Benjamin Maria, pero Salazar mi amigo, bon defini kinan pa Salazar, Salazar, e, e ta comete foul. Y y Karchi gel ta kai pa Benjamin Maria. Karchi gel plus accountant pa Benjamin Maria. Y ta bira un tiro liber kinan a favor equipo. Equipo di RCA. Tiro liber kinan. Christian ta saca duro, saca largo. Cabezazo di Rostu. Domina aki pa Benji, Benji aki pa Sebastian. Sebastian ta lete bonita bala buscando over, over, pero na ora Simmons a bin y portero Abdul tiene. Simmons ta saca, Abdul ta saca duro, saca largo. Pero bia mas, bia mas. Bala ta dal aki di curva di Van der Wal, bira un saque di banda aki na favor di equipo di Dakota. Bala saca di bia kinan busca kinan Sebastian Montoya. Montoya. Bala cai di pia kinan di esta Salazar. Salazar. Pero Christian ta cap Christian. Aweta duna Petronia. Petronia. Petronia ta un pase kinan buscando Mozo. Mozorongo, Mozo. Mozo ta cap. Timo Ross riba che. Eta cap. Aweta bote kinan pa Quintero. Quintero kinan junto que buscando Acevedo. Acevedo va kinan pa Quintero. Bonita. Quintero. Va Salazar. Salazar. Salazar de dos buscando kinan Lesker. Ta corre derecha Lesker. Eta cruce. Rechace di Rostu. Pero tin foul, tin foul, tin foul. Vale un tiro libre kinan a favor equipo. Equipo di RCA. Tiro liber, Hunter Security. Nos ta mira riba mes un cambio, cambio di equipo di Dakota. Shemar Montesio ta den partido y Over Garcia ta bandona e partido. Correcto. Cambio Taco Bell. Over Garcia ta bandona e partido y bay tenta Shemar Montesio. Lenskeer mester a bin un cruce pa tras las trapas o batata tin. Tur un adoina para clave, amigo. Cabezazo di Junior Jean Baptiste va un tiro di esquina na favor equipo tricolor di RCA. Tiro di esquina, Quick Electrical, Bandi nos aki, un Beki, Bubali, La Fama, La Fama, Bubali, cu veteranísimo Ken Roy Rangers, militando pa equipo di La Fama. Homber incansabel, homber fuerte. Basta Nos tempo. mira aki nos ta Ken Roy Rangers ta bay riba riba Basta tereno. tempo sin mira un tiro violento, un gol di Ken Roy Rangers, mi amigo. Bala awor cabeza y Randy Beba Leidens. Da cai grande pia di Salazar. Salazar. Etico Cruz, Etim Boca riba che. Eta cap. Aweta Cruz back di Cayente. Bala ta pasa Turende, bala ta pasa Turende. Bala bira un saque di gol na favor equipo di Dakota. Saque di gol Sagicor. Y nos ta 30, 72 minuut di partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move cu Facilito Cash. Boca Lucy, nos amigo Dave Cruz. Facilito Cash, mi amigo. Boca aki na tranquilo, Boca. Entra aki na Barrosto. Toma Monsorongo, Monsorongo cu mal pase, mi amigo. Bala cu di pidi Leidens. Leidens aki na Briseño. Briseño bay cu bala largo buscando Chamar. Pero Junior no domina, domina bon. Bala cay di Big di Briseño. Briseño toma aki no, tampoco no tin comprendimento. Awor Christian. Christian aki na capitan cu Monsorongo. Monsorongo. Monsorongo toma cu bala largo, pero si tin foul, di foul. Bala tiro liber na favor di equipo di Dakota. Tiro liber, Hunter Security. Pa seguridad di propiedad, yama nos. Yama Hunter Security. Bala awor aki na Salazar. Salazar tambe cu bala largo. Tranquilo. Domina aki na Leidens. Awor aki na Rostu. Rostu tin Quintero aye. E aki na Junior Jean Baptiste. Aki na pa Nicholson Paul. Nicholson Paul. Pa Boca. Boca ta debe aki na Nicholson Paul. Nicholson Paul mientras sale, ta pone velocidad. E vuelta botiquera, pero ponte pa Acevedo. Lagi pa Quintero, pero Briseño pasa Piqué. Briseño. Briseño. Esta entrega cuero aki na Boca. Boca ta duna aki na Rosto Desir, anotador di dos gol. Awenochi. Combina aki cu Kendrick Dania. Aki na Junior Jean Baptiste. Jean Baptiste sali, ta avansa. Ta duna aki na Benjamin Maria. Benjamin Maria ta pone velocidad. Benjamin Maria. Pero ta recibi tackle, recibi tackle, un tiro liber na favor equipo. Equipo di Dakota. Tiro liber aki na favor equipo di Dakota. Eh, eh. Cu nan mi ta kere. Tin un kaarchi geel caba, no? Correcto, un kaarchi geel caba. Bosorongo, mester bay tranquilo. Bala pasa di biahe na entrega cuero kinan na Kendrick Dania. Partido ta 3-0 mi amigo. Gol di Dakota Horta pa Rosto de Circo 2 y tambe Juan Camilo Cervantes. Bala aki na seca Rosto. Rosto. Eta duna Negason. Negason Paul. Negason Paul da kap. Awor eta duna portero Kendrick Dania. Dania. Tambe aki na buscando Luidens. Bonita bala está aqui na Luidens. Depois aqui na via para Sebastián. Sebastián que não um toque buscando Luidens. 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 Eta duna Chamar. Chamar. Chamar do aqui na Benji. Benji da bira bom, pero Petronia tá sali. Petronia. Talanteo aqui na para Mozorongo. Mozorongo. Mostrando aqui na para Simmons. Simmons. Quer que na Cristian Sinistera com entrada roupa duro riba Sebastián Montoya, pero tá ore bala sali. Foi jogar nós mira aqui árbitro. Árbitro delegado tá decidido, correto. Bala aqui na Kevin Salazar. Salazar, ito doon aqui na Mozorongo, back na Salazar. Salazar também na linha completa, ito busca na Merveille. Merveille. Ito na linha para pa Lenscher. Lenscher para Salazar. Salazar para Azevedo. Azevedo, ito doon na Petronia. Petronia, está dominando, isa cara, ito busca aqui na Simmons. Simmons back na para Petronia. Back na para Christian. Christian. Para Petronia. Petronia tem isa cara, tá busca companheiro, tá busca uma lalastrao aqui na para Quintero. Quintero. Bala total ping da Azevedo, bola cai aqui na pidi Benjamin Maria, Benjamin Maria, Benjamin Maria talanteo, tá busca chamar, chamar Monteseta corre. Atenção atacando equipo de comer posição adelantar, posição adelantar, minha mais para vir o tiro livre na favor equipo. DRCA. Tiro livre, Hunter Security. E Cartigiel tá caindo para Christian Sinistera. Sei, tava tá riba infração cometer riba Sebastián Montoya um 2 minutos passado. Garcia com bastante Cartigiel. Garcia já acaba de partido aqui Rainbow com 4 Cartigiel da conta com 1, não? Correto. Bala agora passa aqui na dona aqui na Simmons. Simmons, Simmons vai aqui na Mozorongo. Vai aqui na tranquilo aqui na Mozorongo. Mozorongo, dona aqui na Azevedo. Tranquilo aqui na Merveille, aqui na Beckham Azevedo. Azevedo tá entrega aqui na Merveille. Tranquilo Christian. Christian aqui na para Rowan Petronia. Petronia, legendario Kadochi Koktama Pisa Stadion, guiaron profundidad, la mira fútbol, la mira fútbol, mi amigo. Valor aqui na seca Petronia. Petronia, talante. Domina aqui na Simmons. Simmons, está buscando a Vander, pero no tiene comprendimiento, mi amigo. Va a atacar de Big, na negación, que busca Boca, Boca aquí va Camilo Cervantes, o aquí na Briseño. Briseño. Briseño, tranquilo para Juan Camilo Cervantes, Cervantes, pero aquí na Briseño, está tocando bala con tour confianza, mi amigo, ganando con score y 3 para nada. Pala por aquí se Briseño, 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 está dando aquí na Nicholson Paul, Nicholson Paul para portero Dania, Dania aquí na para Nicholson Paul, Nicholson Paul da avançar, Nicholson Paul, está bem com bola largo. Pero Rowan Petronia também tranquilo aqui na dona Evander. Evander mete avançar, Evander. Evander, ito dona aqui na Simmons. Simmons aqui na para Mozorongo. Mozorongo para Quintero, Quintero domina. Quintero, ito aqui na Salazar. Salazar, bonita bala, passada buraco, pero a mi parecer Simmons a correr robes, mi amigo. Corre robes, ela corre vai fora, no lugar corre vai em direção de bala, pero tremendo bala filtrar entre dois aqui, sim. Correctamente, no más. Ahora estamos con una poca bala, mi amigo. Bala largo, más aquí buscando. Pero bala total y nadie pide llamar. Bala saque de banda a favor equipo. Equipo TRC, mientras tanto, en cambio, equipo tricolor. Nos también aquí el número 24 también banda en el partido contra Jonathan Quintero. Y también el número 25. Y también el número 25 está Samuel Cuartas. Cambio Jonathan Acevedo. Quintero. Perdón, cambio Taco Bell. No se comprende que joven, el joven Quintero que está bueno hace 5 años. Mi amigo, tremendo partido, DJ. Tremendo, Sin tremendo. duda, que su debut a ver, Misión Honor, MC está positivo. Correcto. Bala saca de aquí, buscando Salazar. Salazar, esta aquí para Acevedo. Acevedo busca una bala larga, pero Pa ningun hende, bala ta bay yega trankilo kinan sigi portero Daniel. Nos ta bira kinan Cuartas ta pone presion. Cuartas aki pa Nickerson. Nickerson ta bini biaha ta busca kinan Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste. E ta busca bala lastra pero ta worde gana kinan bala Cuartas ta core Cuartas. Pero Nickerson Paul a pasa pique mi amigo Nickerson Paul. E ta bot'e di biaha kinan pa Briseño. Briseño. Briseño ta cambia bala otro banda pa Cervantes. Cervantes. Cervantes ta duna kinan Boca. Boca bay kinan pa Cervantes. Pero Acevedo ta bin, Acevedo. E ta perde bala kinan ku ku Benjamin Maria. Rosto ta tepe di biaha, bala ta kai kinan de pie di Cervantes. Cervantes por velocidad. Cervantes. E ta kinan pa Sebastián Montoya. Sebastián Montoya con tacosito bonito buscando Rosto. Rosto te la lleva kinan pa Shemar. Shemar ta bin con tiro, pero portero. Portero Eric Abdul. Portero Eric Abdul tire, mi amigo. E ta seke di biaha con Duri kinan Mosorongo. Mosorongo ta pone velocidad. Mosorongo mes ta bai. Mosorongo. Aweta na Belén buscando Lensker. Lensker. E tico cruza Lensker. Aweta cruce. Alta Pastorero vai cair de pique na de Salazar. Salazar. Salazar também com tiro! Golazo, mi amigo! Gol, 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 gol Seitar creando comunicacion entre abo cu ne. Conectando Salazar cu e gol di ekipo di Dakota. RCA 1, Dakota 3. Pero Navarro, ke golazo nos acaba di presencia akinan di Kevin Salazar. P'asina anota e prome pa RCA. E partido ta bira 3 1. Y cu e gol di Kevin Salazar aki nos ke recorda bo djarason highlights di siman. Wak cua ta e gol di siman y cua ta e save di siman. Presenta pa nos kerido amigo Rembert Beck riba bo planta nacional Tele Aruba. Bala di bia pasa partido continua bala kinan sika Luidens. Luidens duna kinan Junior Jean Baptiste. Bia pa su portero ku ta Dania. Dania, Dania ta pone presion den e kuarta saka largo pero bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di RCA. Merfeye ta sigui di bia duna kinan Salazar. Salazar awa kinan pa Mosorongo. Mosorongo. Mosorongo ta ka Mosorongo. Mosorongo ta pone awa kinan pa Siemens. Siemens ta tin presion pero ta tranquilo kinan ta duna Petronia. Petronia. Petronia pa Evander. Evander ta bia kinan buscando Siemens. Simmons tin eka sopo riba dje. Simmons. Simmons. Ta bai bek completamente pa su defensa contra Petronia. Petronia pa su portero Eric Abdul. Abdul ta bien na liña buscando Merveille. Merveille. Pa Lenscher. Lenscher. Dominando kinan cu anotador Diego Lazo di RCA contra Kevin Salazar. Ina pa Acevedo. Acevedo. E ta duna Petronia. Petronia di bia na liña. Simmons. E tin Cervantes riba dje. Simmons laki kinan pa e kapitan ku ta Mosorongo. Mosorongo ta bia kinan pa Simmons. Bunita bala pasa Simmons ta kabia den Simmons. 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 E ta kap. Simmons ta buska kompañero. Simmons ta pasia bala malo mi amigo. Awor ta Rostu. Rostu. E ta pasa den dos bunita buskando Cervantes. Cervantes ta pone bala wakinan. Pero Priscilla ta pasa bik'e. Awor ta Benjamin Maria. Benjamin Ribe ta sali pero ta ricibi foul, ricibi foul, ricibi foul y bal bira un tiro liber kinan na favor ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Nos ta yama esei na manera ta bisa professional foul mi amigo. Bo tin ku para e hugada korektamente. Mientras tanto ku Dakota ta preparando un kambio nos ta bira aki na Woodney Jean Baptiste tambe ta bai drenta partido. Bala pasa akinan pa Junior Jean Baptiste Junior. E ta buti di bia akinan pa Dania. Dania ta bai ta buti akinan pa Nickerson. Nickerson ta benta bala akinan buskando Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste ta kabesa. E tin Lenski ariba dje pero para bala ta sali sali bira un saki di banda na favor ekipo. Ekipo di RCA, Tricolor di RCA. Merveille ta bai saki saki Merveille. E ta saki di bia duna awor kinan Mozo. Mozo, Mozo kinan pa Acevedo. Acevedo pa Merveille, Merveille ta domina Merveille. Merveille ta ka, Merveille ta purba sali fin dos Merveille. Pero ta pera bal si no Risby foul, Risby foul bai bira un tiro liber na favor ekipo di RCA. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Nos ta bira kinan otro cambio tambe pa ekipo di RCA. Nos ta bira kinan Anthony Maduro ta bai drenta partido. Awor kinan ta Petronia. Petronia. Petronia ta duna Salazar. Salazar pa Mosorongo. Mosorongo. Mosorongo ta lanta bala kina buscando Simmons. Cabezazo na di Nega Sopol. Bala cai tambe kina den pia di Briseño. Briseño tambe na liña kina pa pa Montaché. Montaché ta pone velocidad cu Montoya. Montoya. Montoya mete pone velocidad. Montoya ta kap. Montoya. E ta bin kina buscando Rosto pero Rosto pasa piki. Awor ta Cuartas. Cuartas kina pa Salazar. Salazar bay kinan cu Mosorongo. Mosorongo. E ta bin liña kina pa pa Lensker. Lensker. Lensker busca cuarta pero mal pase. Ta bin rechasenan di Rosto. Ta bin rechasenan di Rosto. Bal ta sali. Ta bin un saki di banda na favor ekipo di RCA. Sake di banda Lotto. Bo loteria cambiando bida. Y ahora aki nos ta duna bo imagennan. Imagennan bibo bibo. Nos tin bay wak. Nos ta mira Rowan Petronia tambe ta na suela mi amigo. Rowan Petronia tambe ta na suela. Woodney Jean-Baptiste pa drenta partido hunto cu Anthony Maduro antes antes hungando den mesun team Santa Fe hunto awe rival di otro riba tereno di bala. Cambio pa ekipo di Dakota. Woodney Jean-Baptiste pa drenta e partido. Y Benjamin Maria ta bandona e partido. Benjamin Maria ta un cambio Taco Bell e ta cla pa bini canto y ricibi su Taco Bell. Y nos ta mira tambe cambio di RC ta bay ta Rowan Petronia ta bandona e partido y ta drenta Anthony Maduro. Cambio RCA Rowan Petronia tambe ta un cambio Taco Bell cla pa ricibi su quesadilla di keshi di Taco Bell. Otro cambio pa ekipo di Dakota Sebastian Montoya ta bin canto y. Carrasquilla, Jayvan Carrasquilla ta bay drenta e partido pa ekipo di Dakota. Un saludo ta bay pa Oh my God, es Lucho! Cambio Directamente Taco for di Debbie Doo. Nos ta mira akinan ya mas aki ta Tele Aruba, bo planta nacional, bo canal di futbol cu imagennan estilo Champions League, mi amigo. Bala pasa akinan buscando Mozo. Mozo, e ta bota akinan pa Lensker, Lensker ta domina, Lensker, Lensker ta bota akinan Evander, Evander ta bira bon, mi amigo, Evander ta kap, Evander, Evander ta busca compañero, ta bota akinan pa Acevedo, Acevedo akinan pa Salazar, Salazar, Salazar bota akinan pa Cuartas, Cuartas sali for di dos, Cuartas ta laki akinan pa Acevedo, Acevedo, e ta bota akinan Lensker, Lensker ta domina, Lensker, awor ta bota akinan Evander, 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 Evander no ta domina, bala ta sali, ta bira un saki di banda na fabor ekipo di Dakota. Saki di banda Lotto bo loteria. Awor nos ta mira kinan ta Kendrick Dania ta na suela. Kendrick Dania ta na suela mientras ta bala bira un saki di banda na fabor ekipo di Dakota. Ta bai subi atende un rato ku Kendrick Dania. Nos ta bini explica bo, nos ta duna bo imagennan cerca. E partido ta 3-1 na favor di Dakota. Golnan di Dakota awor ta pa 2 pa Rostu Desir y tambe Camilo, Juan Camilo Cervantes. Y e unico gol di Arcia te e momento aki awor ta pa Kevin Salazar. Cu sigur ta un, un golazo mi amigo cu tur etiqueta cu por bira gol di siman. Asina ta Charanzon Shetor, volg Tele Aruba. Pa asina bo wak highlightsnan di fin di siman. Nos ta duna bo save di siman y tambe gol di siman. Danki, danki pa ta den sintonia di bo planta nacional Tele Aruba, bibando cada momento cu nos, bibando futbol di Aruba hunto cu nos. Danki na tur nos patrocinadornan cu ta haci esaki posibel pa abo, abo si, abo, nos fiel televidente, ta sinta den confortabilidad di bo cas y por presencia futbol di Aruba. Y Kendrick Dania ta lanta, Kendrick Dania ta lanta. Nos ta bay haya, partido ta bay continua. Nos ta mira esaki ta Junior Jean Baptiste. Jean Baptiste. E ta bay ta saca largo. Cabezazo de Acevedo. Bay den piki na di Juan Camilo Cervantes. Merveille también ta acá, Merveille. Ta sali for di dos, Merveille, bonita. E ta duna awor aki nan Christian. Christian. Christian pa Mosorongo. Mosorongo. Ta bini ali buscando Anthony Maduro. Anthony. Anthony di Biado busca pa Salazar. Salazar ta bota pa Evander. Evander tin pa Evander ta caba aki pa Salazar. Salazar ta bota pa Anthony Maduro. Anthony Maduro ta dal aki den curva di Carrasquilla. Bala ta cay aki den pia di Woody. Pero Woody ta keda cune. Woody. E ta bota aki pa Briseño. Briseño, Briseño ta caba den Briseño ta bota pa Jive Carrasquilla. Cu Briseño 1 2. Pero arbitro ta bisa un pasa, bala cay aki den pia di Salazar ta pa Acevedo. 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 E ta bota pa Salazar. Salazar. E ta entrega aki na Simmons. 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 Duna aki na Merveille. Merveille ta sali, Merveille. Merveille ta busca bala aki na buscando Lensker, pero arbitro ta bisa no tin nada, bota Woody. Woody. Woody ta toca aki na buscando Cervantes. Cervantes, tin Merveille riba Cervantes. E ta buscando buscando Woody. Pero Christian, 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 dal aki na curva di Woody, bala bira saque di gol na fabor ekipo di RCA. Bala awor aki na Simmons. Y awor e partido aki finalisa. Nos ta sera e transmision di bia pa nos prepara pa loke ta trata e di dos partido La Fama contra di Bubali. Bala saca di bia aki nos un total di 6 minuut di extra time. 6 minuut extra. Bala awor aki na Woody. Woody Chabates. Woody. Tin Maduro Woody. E ta crucero. Bira chase di Christian. Bala pasa na cuartas. Cuartas ta domina. Bala awor aki na Boca. Boca ta kita su curva. Boca. Boca. E ta na liña aki buscando Chamar. Chamar bota chega cruza. Bala ta dal curva di Ilan Sema. Ta cay back na pia di Chamar. Chamar tambe cu tiro lastra. Ta pasa pa gol. Ta pasa pa gol, mi amigo. Bala bira saque di gol na fabor ekipo di RCA. Bala awor aki pasa, yega Sega Salazar. Salazar. E ta sigui buscando Merveille. Merveille ta domina. Merveille. Merveille. Merveille tambe cu bala duro, bala largo, ta buscando Van, pero tambe cabesazo di Luidens. Cuartas yega cuartas ta cabece. Otro cabesazo di Luidens. Bala ta cay den pia di Briseño. Briseño. E ta toca aki cu Luidens. Luidens bay cu bala largo, mi buscando Woody. Woody Jean Baptista core, Woody. E tin Merveille riba Woody tambe liña Woody. E ta bunita Woody. E ta aki su curva Woody, e ta cruce, pero domina trankilo aki ta pa Christian. Christian ta sali, ta cambia pa otro banda buscando aki ta Salazar. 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 Salazar tambe buscando Mozo. Mozo. Mozo cu bala largo aki buscando Lensker. Lensker ta domina, Lensker. Lensker, mi amigo, Lensker a 30, pero sinti cu Keto bay tin su lesion, pero mira cu no ta e Lensker cu nos conoce, Navarro. E ta hungando hopi, hopi wanta Raymond, mi ta kere miedo di lesion, pa no haya saca trobe cu ta pone cu kier nan haci cambio si, pero no ta luciendo e nochi. Bala largo, cabesazo di Luid, cay den di Salazar, Salazar aki pa Lensker, pero mira chase di Junior Jean Baptiste. Awo Woody ta pasa bay. Woody, Woody ta pa velocidad. Tin Maduro ta combina aki cu Cervantes. Cervantes ta capa, ta keda cune. Ta aki buscando Briseño. Briseño, buscando pa Javens Carrasquilla, pero Christian ta pasa aki Christian. Ta duna aki na liña buscando Simmons. Simmons, Simmons ta dal aki di curva, bala ta cay den pia aki di Briseño. Briseño, Briseño aki mey buscando Cervantes, Cervantes tambe buscando Woodney, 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 Woodney. Pero Salazar tin capilla, mi amigo inteligente. Lensker ta domina. Lensker ta la pa Salazar. Salazar ta avansa. Salazar ta avansa, ta gana tereno. Salazar ta bay. Salazar. E ta aki pa Lensker. Lensker ta bay liña, tin rostro pa Lensker, pero rostro ta slide, bala bira tiro di skina na fabor ekipo di RCA. Tiro di skina, Quick Electrical. Pregunta tocante coriente ta nos, instalacion nobo tambe ta nos, Quick Electrical. Awor cruza, pero Kendrick Dania, Kendrick Dania tambe laira tin saca di Bianco Suman. Lega aki na aki pa Woody. Woody mete pa velocidad, Woody. Pero Alison Sema tambe ta tene, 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 asina ta su Carchigel. Carchigel ta aki na pa Alison Simmons. Carchigel plus accountant pa Alison Simmons. Di 5 pa RCA anochi. Bala ora kinan trankilo, esaki ta Nega Sopol. Bai kinan pa Luidens. Luidens. Entra trankilidat, pasobra ta ganando ku skor trankilo di 3-1. Kinan pa Junior Merveille. Junior. Ta duna kinan Carrasquilla. Carrasquilla buscando aki Cervantes. Cervantes ta pone velocidad. Di Merveille riba dje Cervantes. Cervantes. E tenta aki kinan Javen. Javen ta bai bin ku tiro. Javen. Javen ta bin ku tiro pero halti pafó. Halti pafó pe bala bin un sake di gol na fabor ekipo di RCA. Sake di gol Sachi kor live ekipo di RCA. Bali bira un sake di banda kinan na fabor di RCA. Nos ta bira cuarta stela geo kinan pa Simmons. Ta sigi di bia legi kinan pa Salazar. Salazar faltando 2 minuut di extra time Gordon Salazar. Ta bai ku bala completamente romano. Bonita bala pasa buscando Lensheer. Lensheer. E tin Junior riba dje Lensheer. Lensheer. E ta bai riba su lens Lensheer. Ta por un tiro pero Adoro bloquea. Cabezazo di Maduro ta dal kinan den curva di Woodley. Y e bala ta bira Saque di un saque di banda. banda na favor equipo di RCA. Okinan ta Acevedo. Acevedo ta cambia bala completamente otro banda. Cabezazo di boca. Bala bira un tiro di esquina na favor equipo di RCA. Tiro di esquina Quick Electrical. Y un djis, un djis Bubali contra equipo di La Fama. La Fama Bubali, Bubali La Fama. Tiro di esquina aquí na atención. Nos mira aquí na Kevin Salazar. Kevin Salazar. Esta cruce lastra. Rechace di rostro, mi amigo. Rechace duro. Bala ta sal di saque di banda na favor equipo di RCA. Esta sigue di via. Esta aquí na Salazar. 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 Esta duna pet Merveille. Merveille, Merveille mete pase di terreno, Merveille mete vai, Merveille comincia a attaccare, passa a buscare Evander, Evander però posizione adelantata, posizione adelantata e balla di un tiro libero a favore equipo di Dakota. Y te quiere esa quita tur, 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 mi te quiere esa quita pa e partido. Bubali La Fama, djis un bes, djis un bes. Y Y tin esa quita pitazo final di partido. Dakota ta gana cu score 3-1. Nos ta haciendo transmision pa asina nos bay prepara pa duna tur loke ta pasa den partido di La Fama contra ekipo di Bubali. Danki pa den sintonia di Telearuba y te un djis. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tuco digital. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Bin check out Taco Bell su new Steak and Poblano Rolled Quesadilla. E partido aki a ser presenta pa Lotto, cambiando bida, Setar, creando conexion. E partido aki ta presenta pa Lotto, cambiando bida. Setar, creando conexion.